Baai, ku bïk tïŋ në kë yï ca luɔi ya. So, Nhialic ë taar, tɛ̈ kan lë bä kuur, lakin Nhialic lë bï dhil taar, tɛ̈ ku din lë bä lueel lë bï dhil piŋ. Anin thiɔ̈k Madiŋ Maluac, acɔl yic athiɛɛi, abï cien kër, ku acïn mai, abï ya deŋ, abï ya tuɛny all the time në kapath. So kɔn, awiëc bä lueel, ku bï Nhialic tɛ̈ ka bï dhil piŋ. Abï kɔc tɛ̈n, ku aca dhuɔ̈k alɛɛc ëbɛ̈n. Ku an abï ya tääu wan, anɔŋ ke pan Madït dhil looi. I consider myself one of the member, family. Tiɛ̈kï, ya bɔ̈. Nɔŋ kërac nɔŋ ke, ya bɔ̈. Ka pɛth kɔ̈k looi ke, ya kääc thïn. Anin pan Madït ëbɛ̈n, bɛ̈n, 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 ciɛɛŋduɔ̈n aca consider. Dɔ̈ɔ̈rduɔ̈n tɔ̈, aba lööm, ka ban cieŋ ke thiëc kɔ̈k kek tɔ̈ ëbɛ̈n. So all the three, wa bï cieŋ ke ala wan, agut cä kar. Ayen, thank you. Ɣɛn acï duɔ̈ɔ̈r jäl ë mathiɔ̈k, guɔ lueel në mandïtdɛn kɔc ë bɔ̈ tɔŋ ŋa. Ɣɛn kë cï wɔ nhïïm kut akäl ë nyin ë cɔl Nyinhiaar, ë Nyinhiaar Jöŋ Guëët, ku ɣɛn ë wën Ajiëny Guëët. Yen ë wɔ wac, ku cuk yiëk pan ë Gueny, yen ë mandɛn ëbɛ̈n. Ana nyicku cï Madït Maluac ye looi bï nyan këdï buɔɔth. Ka wot cï kaŋ bɛ̈n ɣɔn buk nyan kɛ̈ɛ̈dan cɔl Nyinhiaar buk buɔɔth. Awut cï Nyinhiaar de cuk dhuk. Ku na rin cï jäl looi ke lë mɛn, ke buk jɔ tïŋ, wa buk nhïïm jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ thïn. Wa buk nhïïm jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ, ku kë kaŋ leec tueŋ, ë tïŋ Nyinhiaar, ë cɔl Acol Bul, yen cä leec arëët, kë ɣɔn ë lueel, de kul rajul azim warahu imra, acï tïŋ acï fulfill. Tïŋ cɔl Acol Bul, acï thiaak agar, acïn nyan kënë thïn, ku acïn mɛ̈nh, ku kek käk bɛ̈n acï ke bɛ̈n thiöŋ yiic. Rëër cie bɛ̈n rëër ke Mapuɔr Maciëk, ku të cïn ke pɔ̈ɔ̈c thïn, amit wok ke puɔ̈th arëët. Ɣɛn, mïth Nyinhiaar, anhiar mandɛn. An, aköl ɣɔn nin looi ruëëc ke karou, bï nyan Ajuɔŋ Tat bï thiaak, akëc Mapuɔr akëc thiëëc, ku acï bɛ̈n gam. Na be lɔ ke thiaak nyan Malɔn Yai. Yeku lueel Makër abï jam, ɣɛn man peen tɛ̈n, ku ɣɛn bï gör ke cïn de peen tɛ̈n. Ku cï Makër bɛ̈n gam immediately. Yen kë cï naŋ natija tɔ̈ ke cïn akäl. Ku ɣɛn tïŋ ë cɔl Acol Bul, aca leec arëët, yen tïŋ nyankäi, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th bï pan Nyinhiaar kɔ̈k bï bɛ lɔ̈k thiëëk, bïk thiëëk tïŋ cït Acol Bul, ku bïk thiëëk tïŋ cït man ɣɛn Nyinhiaar cï min nhiɛɛr kek en. Wek aa rin ka ye ke kuany kɔ̈th wek baai. Rin nyandan ë cɔl Nyinhiaar, ë nyan nhiɛɛr Jöŋ Guëët në ciɛk këde, yɛn nyandiën ke nyan nhiaar. Wek cï cuk bɛ̈n thïn ëbɛ̈n, wok kɔc, wok pa mɛ̈nhë, buk Nyinhiaar, buk nhiaar. Anhiaarku, bɛ̈ɛ̈ikɛn acie ku wan thook, anhiaarku, acï puɔ̈u määr, bï naŋ ë debɛ̈th looi tɔŋ Patiɔp kek tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Kë cï rɔt looi, Patiɔp kek tɔ̈ thiëëth ëbɛ̈n, ee kek pan Woŋ Ania, ku jɔl aa kek pan Nyinhiaar, aa pa nyankäi ëbɛ̈n. Käkä aa pa nyan kën Mapuɔr Mariɛɛr. Luɛc Magɔ̈k. Yes. Nyinhiaar nyan aa Luɛc, wok aa Luac. Në kë wok röt cɔl Luac Magɔ̈k. Wek baai, ruɛ̈n kënë, ee ruɛ̈n cï lɔ në ruɛ̈ɛ̈r thɛɛr ke röt looi, yen ë cï yok thiëëk thïn. Ee ya kë wɛ̈t cï mɛnh ket, tënë Nyitiɛɛr Dut, Nyitiɛɛr Madït Maluac ye luel ke nyan wäär ku thiaak. Yen ë cï ye wun kua yen cï ye kë lueel. Ee ya nyan wuur ku thiaak. Awok ke khamsa wala model nimra khamsa, aya nyïïr thiëëc ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ja kuc ye nhiëër ë nhiɛɛr ke röt, wala ë tɔŋ Manyaŋ, ë nɔŋ kë cï wël wo gup, buk röt aa thiaak wo pɛ̈i, akucku tëden cï lueel rɛt. Lakin Luany Magɔ̈k. Nyan Luany, thank you. Anyïïr dun gum käk, yen ë fulfillment në program cï wun kuandït looi në tɔŋ Manyaŋ, ë cïn wok page tɔŋ wok bï woŋ page woŋ thiic ëbën bï page. Wo cï päl tɔŋ. Na lok bɛ̈n tɔŋ ë wo yöŋ cï page bɛ̈n, goku jäny nyuc ku yöökku röt, ka cïn wun de bï wo bɛ lɔ thïn, bï wo bɛ lɔ gam. Yen ke röt jäl tɛ̈n ke löm. Yen cï wok jam na lɔ, buk röt jäl a yiëk nyan wok lik, lan wany yic thɔp, lan cïn wok cïn wok. Ku cïn wun de bï rol a gam. Yen cï bɛ̈n ë culture, bï wok ëbɛ̈n, wun dan cɔl thiic, bä ya wën ë nyandɛn, ku wun dït ë wën ë nyandɛn, agut cï wok. Na nɔŋ të cï looi, ke të cï Makëër looi baai në woŋ, la Nyitur nɔŋ lɔŋ dït cï looi. Ku në cï Ajak Mapuɔ̈r në cï looi tɛ̈n, kek Adaŋ Costa, kek pan Nyinhiaar. Ɣɛn, ɛn abï puɔ̈r rëëtic, ku wok acä ke leec, ku jamdiɛ̈ abï thök tɛ̈n. Raan ye ke dït tɛ̈n, raan ye cɔl wën dhäl ma nyin yɛn, ë mɛnh nyan bä thɔɔt ë ya. Ë dhäl ma nyin yɛn, ë mɛnh nyanda, ë kän, ë luac yen ë looi rɛt. Din en puɔth en cï ket, bï lɔ blessing, ku yïn Nyinhiaar, blessing abï lɔ kek yï. Na nɔŋ të nhiɛɛr wok thïn, kën të cï pan Athër Gueny, kën të bï bɛn nhiëër kek pan Gueny ëbɛ̈n, kek pan Dim Dɛl ëbɛ̈n abï nhiaar, ku blessing en abï lɔ kek yï, ku yïn abï tëdu lɔ cieŋ, na nhiaar ku abï ke nhïm bä kun wɛ̈t wën. Thank you very much. Wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th rin manhda Majök, ku nyanda Nyanhiaar. Cï mi cï wek e piŋ, të cɔl yï raan, naŋ sabab cɔl yic. Nyan thiin thiöök, të nɔŋ ɛn, cï min ë cï wek e piŋ, ë nyan wämäth Makër, Engineer Makër ë wämäth koor. Wën buɔth, wën buɔth aa, yen ë wär yinyde. Yen ë nyan wämäth. Ani acï wël en cï jam, rin ku aca ke lec cï ke giɛm thïn. Ke kɔc thiöök pan Ater Gueny tɔ̈ thiëëthkë, aa kek aa pa wäär nïn cök. Wok aa kɔc ë cɔl pan Yerbol. Në Patiɔp yic, Patiɔp ë beri jarou, aye luel ke nɔŋ juur, pan ɣɔ̈k gär. Ke wok, ku pan Yerbol, wok aa gär. Ee tëdan töŋ cuɛc cök, ku jɔl a thiëc ë tɛ̈n tök ëbɛ̈n. Abï rëër tënë ke puɔl gup tënë, wok aŋuɔ̈t wok rɛ̈ɛ̈r wok tök. Awok aa wän tök, agut tïr të puɔ̈k wok tïr, wala të tïr wok röt, awok aa röt tɛk wodhia. Kë bä lɛ̈k yïn nyan wämäth, yïn cï gam të path. Wën my friend, agut yɔm, yen nasibdiɛ̈, ë many path kë cïn ɣäth thïn. Ku yïn, yïn cuk gam ëtök. Buk yï gam pandu, buk yï thɔ̈n Majöŋ Madït Maluac, yïn cuk gam ëtök. Ayï ba bɛ̈n baai da yïn ë bɛ̈n ba kɔc bɛ̈n muɔ̈th path. Nɔŋ macakël cïn macakël yïn cuk gam ëtök. Ënë të bïn cï tɛɛm thïn kë kalath cuk gam. Ku tënë, ë të nɔŋ idara. Ku jɔl a Munir atɔ̈. Ku yen agut yɔm atɔ̈. Ë të nɔŋ idara kënë ku ë të nɔŋ löŋ. Ku Makër Madït kan atɔ̈. Cieŋ pandu apath, yïn cuk gam ëtök. Ku yïn, të cïn lɔ thïn, nyan wuur atɔ̈ yï nɔm tueŋ tënë. Ënë Madïn Thiëëu ku Makur, Makër, acï nyan wuur bɛ̈n thiaak tɔŋ ë run tueŋ, nyan ë cɔl Adäk cïn Anyɛr Makuac, acuk bɛ̈n gäm Majöŋ dun ë mööt. Na ye nyïïr kuan Patiɔp, ke nɔŋ kë cï ke tuɔ̈c muɔ̈c jɔɔk, ku nɔŋ Majöŋ number 3 tɔ̈ ya, ke cɔk abï bɛ̈n, aŋuɔ̈t bï ku yiëk nya ya. Yïn nyanë, nyan wuur bä la yök ë nɔm tueŋ. Ku abï wec la mat tëtui, ku nyɛc cɔl acieŋ apath. Ku nyïïr kuan dhiëëc, ku nyïïr kuan Patiɔp, abɛ̈ɛ̈i ke la dɔm, ku arɔ̈ɔ̈rkɛn nyɛny muk. Acïn mony nyandan dhiëëc koor kɔ̈u, jɔlku du la looi bï kɔ̈u dït. Acïn mony nyanda koor kɔ̈u, wok dhiëëc, wok Patiɔp, ku ka bɛ̈n mony nyanda, nyïïr kuan nyïïr rɔ̈ɔ̈rkɛn dɔm, rëër kuan nyïïr rɔ̈ɔ̈rkɛn muk, lɔ dɔm monydun apath ku muk apath. Na le bɛ̈n yïn tïŋ wämäth, yïn ë tïŋ wämäth, ku yïn ë nyan Malin, yïn ë nyan Malɔn Yai, ku Malɔn Yai ë wën nyan nyin de Mathiäŋ, ku le wën Diŋ Marol Malual Mathiäŋ. Yïn ë nyan Malin, ku yïn ë tïŋ wämäth. Ë të dïït yic cïn të ye wok leec thïn, kë ye cɔl tik, we wɛ̈t puɔ̈k wäärkë, tïŋ Makër jɔkë leec akäl. Aköl en tik jäl leec, abï jäl gam pande, yïn mɛn cuk jäl yiëk alɛɛc akäl yïn tïŋ wämäth. Na nɔŋ kɔ̈k bï ciëën ye, damkë apath, ku bïk bɛ lɔ bei, lɔ bei cï nyan lɔ bei. Kän, ënë kë luɛɛl, agut yɔm aŋuɔ̈t ba bɛ thut, ënë kan cɔk arɛn diɛl lande, ke kua puɔl yic kam kɔc ënë agut yɔm. Ku yen yïn agut yɔm, yïn abï tääu thïn ë wën. Ë taar ɣöŋ nyɔ̈th ka käl ënë guöp piath. Yïn kï nïn ë man muɔɔŋ ke meth ku raan dït, ku yïn kï nïn bï thiëëc ya cɔk aruɔ̈n yïn be ku leec arëët yic, ke cïn bɛ̈n cïn nyan wämäth yic, ku baŋ, kënë kan ë nyan nɛ̈t wën ya. Yïn ca leec arëët yic, në istiqbal cak luöi ɣo, yïn cï ɣo thut, ɣo kɔc nia bɔ̈. Ala dï cï bɛ̈n wën, ɣɛn anɔŋ commitment de can bɛ̈n lɔ thïn, yïn ca rac nɔm, ala dï cï bɛ̈n kanitha wën yïn sabah. Kɔckë, ka nyic cieŋ, ku anɔŋ masulia, ku anɔŋ idara, ku anyic thiëëk. Ɣɛn yïn agut yɔm. Na nɔŋ Wät Adiäk ku nyan kënëdɛn cɔl Aluɛt. Jɔl mɛnhëdɛn en ë mɛnh Ajök, ë cɔk guet ku. Yen kë jam ɛn, në kënë an jam, ruɛɛkë, lɔŋ pan guet ku, raan ruääi ke ke thïn. Na ye lɔŋ pan Aluɛt, raan ruääi ke ke, ana yɔ̈ɔ̈k këdɛn, ee kë cï ke nyuc thïn, ka raan bɔ̈ ba jam, ee tuŋ yic diäk, lɔŋ pan guet kur, ku lɔŋ pan Aluɛt, ku lɔŋ pan Yai. Yan ɛn, ɛn ë rɔt cɔɔl, ɛn ë mɛnhëdɛn kedhie. Yen, Adiäk akën aa ke ke ŋuan, ke manh cɔm Ajök, ee wën mal, wok aa mïth nyïïn nyääŋ, awok, wok aa cök kuɛɛr, kek aa ruëëny aca lueel ke yic ŋuan. Ŋuɛ̈ɛ̈nkë, baŋ amadït an, ke yï leec, kë cïn ayiëk fursa ku ba jam, acïn lɔŋ lëu ba riööc. An, acï lëu ba riööc lɔŋ pan guet kuur. Na nɔŋ kë ca piŋ wala kë ca tïŋ, ku cï nyuc, kan adhil laŋ wɛ̈t ye luɛɛl thïn ëtök. Na pan Aluɛt, ku lɔŋ kë ca tïŋ, wala kë ca piŋ, kan adhil jam thïn, cïn këriëëc da. Ku në tïŋ lɔŋ pan Yai, lɔŋ kë ca piŋ lɔŋ pan Yai, ku kë ca tïŋ, kan jam. Yen, wek wään bï paan cï guëër, ku aca ke leec, kän ë nyan kucduɔ̈n, ku kän ë wän muthduɔ̈n, ë nyan Aliɛm Tooc, ë yï rou, ë nyanduɔ̈n, ku kän ë wän muthduɔ̈n. Alë bï wek bɛ̈n, bï gɛm bï wek e gam, de tuŋ yï rou, de kek gal ke kaarou, jäl Patiɔp, ku pan Ajök, ë wël luɛɛl kënë. Na jäl dhuk thïn, ke kë ban jam gɔl, ë nyan wän mäth, nyan Malɔn Yai, aya tïŋ, ë nyan wël na cɔl nyan wän mäth, cïmën wɛ̈t tɔ̈ tënë Mabok ke Marial, an ë wul yïndɛn, kuën ë tëde. Yen an jam akäl, yïn Nyituur, të cï kɔc nyuc, të mi cï kɔc nyuc, kënë akäl, athiɛɛi lɔŋ pandu, yen a looi pan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, kɛn ë jam, të cï abun kënë ya lueel, ke yen wɛ̈ɛ̈të, ke kɔc aa tuk ke nhiɔl, ë kɔc nhiɔl, yï, ku cï raan na lɔ kɔc puɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, ke kɔc puɔ̈k, ë kɔc cï ruääi. Acie ku tïŋ kän lɔ bï thök ëya, kënë aliir cï mɛ̈r thïn. Makër Magɔt, të thiök yïn, yïn abɔ̈, ke wɛ̈t tök bï bɛ̈n lueel, 2 minute, ku bï këdäŋ bï dac thök. Tem. Yɛn në cï puɔ̈u miɛt tuŋ yï rou, në lɔŋ pan Ajök, ku jɔl a pan Guet Kuur. ku jɔl a pan Agol Dɛɛr Laŋ aya. Ruɔ̈n kän, ruɔ̈n cï rɔt gɔl ya tɔ̈ thïn, ku path bɛ thök atɔ̈ thïn. Yɛn, alɛɛc yen bä gam. Alɛɛc bä yiëk nyan wäda, dhaman wɛ̈ɛ̈r yeku cɔl nyan wäda, ku mɛn, yïn Nyituur Malɔu, yïn jɔl a mamada. Dhaman wɛ̈ɛ̈r, yeku lueel ke dï mɔnh wälën. Lakin akäl, kɔc cïn kɔc ke wo bï kän, abï piath, aköl cït akäl. Kë cï baŋ lueel tëde, cän ŋu, pan Yaratel aye diäk, ku na nɔŋ kë lueel baai madït, ke manh Aliir alë bï tɔ̈ thïn, abï lɔŋden bëër bï bɛ̈ɛ̈r. Ëmɛn nɛn akäc tuŋ yic rou ɣɔn ë manh Aliir lɔŋde, ku ɣɔn ë manh Magɔt Laŋ. Lakin manh Aliir nɔm adïl, ee cɔl Makër Aliir de atɛ̈ ɣeer. Lakin na liep mɛn, kan bï tɔ̈ on behalf Makër Aliir, bï ya representative. Na le ya piŋ, ku dɛ ya, ka bï nyic na dek yɛn ënë kääc nyin, nyin Aliir, ku jɔl a nyin Magɔt. Na ber ɛn dhiëth wo bɛ la daai ya, ka tɛkdɛ ku rɛ̈ɛ̈r në ya cï jam, ka la jam ke manhdiën, cï bä raan ŋu kë bï në bä jɔt awën abë la pɛ̈ɛ̈r piny. Ku ca ye biɔ̈u de ca ye la piŋ, eeŋu den cï bä yiëk thïn? Yen ee yääc path, ku le tääu piny, ku cït purtha le yiëk e. Lakin baŋ yïn ca leec, na ca yiëk purtha, ka cïn kë maan thïn. Yɛn ke juëc bän jɔ thök në jamdië, wek pan wä, wek pan Guet Kuur, në kan acï laar, kan acï piŋ tëdï, ë Guet Kuur min, ku jɔl a jök min. Yen duɔkë ber yööc, jɔl ku yiɛc röt wodhie, na nɔŋ manh Nyatalaŋ nou, ka cïn kë bï we bɛ riääc, ku wek aa cath thïn, të më cï wok lɔ. Lakin ë nyan acï dït na dek ke nyan pan Ajök, ku jɔl a nyan pan Guet Kuur. Ɛn kënë, ënë kë yï bä nyuɔ̈th wek, ku bï raan ëbɛ̈n bï ya bɛ̈n, wek aa cuk ke cɔɔl riɛl duɔ̈n ya bäk bɛ̈n tɔ̈u thïn. Ku jɔl a wek bä tiɔp ya wek ë pan Aluɛt, wek aa cuk cɔɔl. Bäk kɛ̈ɛ̈r riɛl duɔ̈n, duɔ̈kkë wo bï päl, bï wo bɛ dhuk. Cï mën ya cï uncle le lueel, Anyaar, ajan aa Majɔk ke cï tuɔ̈c wo, kë cɔl Majöŋde bï bɛ̈n. Acie Majöŋde bï lɔ, ee wek jɔl bɛ bɛ̈n, bɛ̈ɛ̈rkë bɛ bɛ̈n tɔ̈u thïn. Anɔŋ nɛn duɔ̈nde kë cɔk bï bɛ̈n, bäk bɛ bɛ̈n në niɛnda yic. Uncle Paul Madit, yïn ca leec, lan cïn abɛɛi, ku bä wɛ̈tdu bä bɛ bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r. Yɛn, Makër Paul, ku jɔl a Makur Makër, wek aa wiɛc bäk bɛ̈n, ku bäk bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c aya, ku bä wɛ̈tdiɛn bä bɛ̈n lueel wo cïn ku cï dɔm. Makër Paul Bär, wok aa bï kɔc ke daai, wok aa rɛ̈ɛ̈r, wo cï ya Maluɔi kekë Yäär akäl. Wok aa rɛ̈ɛ̈r wo Maluɔi kekë Yäär akäl. Maluɔi cie yï rou, ku Yäär cie yï rou. Ajɔl rëër ë tök akäl. Anɔŋ kë looi baai Aliir, ke kɔc cath këlëŋ, kë looi baai Madit, ke wo cath, kë looi baai Makër, ke wo cath. Wok an bï göör dïn ë jam lɔ, ciɛn tök acie paam alëpë. Thank you. Aake kɔc cï nyuc cït käkë kaarou, kek aa kɔc ke jam ke kek. Bï ŋɛk mɛnhde athɔn nɔm. Wär ka të ril en thïn ba mɛnh thiin koor ba thiëëk, acie ke mony thiin la dhɔr looi path. Ba mɛnh thiin koor tɔ̈ thukul yic ba thiëëk, wala nyan thiin koor tɔ̈ thukul yic ba gam, acie röör juëc ke ke looi, ya mony cujaa en ye looi. Acan ë masulia dït, ba meth ba thiëëk, man cïn thukul cï gɔ̈t, ben tiɛŋde a tharapu thïn. Ku nyan thiin cïn thukul cï gɔ̈t, ŋic rɛt, acie röör juëc ke ke looi, ku thabaŋ wën ke looi ke. Aa kɔc human rights, ku jɔl aa kɔc bɔ̈ East Africa lueel, ke child right. Yes, a child right. What happened? Eeŋö ë rɔt looi? Ke ye cɔl corona më thiöök, en cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r, en bïn Loroto bïn e thiöök thok. Nya buɔt kaarou en cï bɛ̈n e liaac. Ku cuɛt ke cä rɛɛc tënë. Wɛ̈ɛ̈r adhie nɔŋ thukul dɛ mën cï riääk. Yebga të bï manh lɔc, man nɔŋ tëde, nɔŋ wun tëde ke man, ku bï ku jiɛɛm ɛn athiak nyan. Ke yïïr anɔŋ nyanë, ke nyic lɛn ade manh ba yiëk rɛn lɛ com, le rɔt thukul yic. Duɔ̈kkë thukul yic bï gɔ̈t. Aköl wɛ̈ɛ̈r ɛn agɔl ë, ba nyan madït kïn ba löök, bï la bɛ̈ɛ̈r ɣëër nyan thiin koor, ku bɔ̈ ku thiëëk wën wään math, ku ë manh thukul cït wën ë kɛ̈ɛ̈r. Athiau ɣöŋ buɔt kaarou. Ake ɣöŋ buɔt kaarou kek acï bɛ bɛ̈n thiëëk Makër Kotha tɛ̈ɛ̈n. Ku ake acï Makër Kotha bɛ la tënë bï mɛnh bɛ la thiëëk. Ɣɔ̈k aa röör riir, ë ya ɣöŋ, ë nhom riir, ënë kënë an, ayök ɣöŋ roor, ke duk näk. Acän, abï bɛ bɛ̈n të nɔŋ yïn, abï bɛ gam, abï rɛn bɛ la gam, ë ya kënë raan ëbɛ̈n. Wek pan cï guëër pan Junub, wa cä muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Jamdiɛ̈ abï ciɛt jam wëlën, we bänyda Sultan Madol Mathok. Ɣɛn cï puɔ̈u miɛt akäl, bï bɛ̈n ruai man kai, bɛ̈n kam duk luɔn cï yok ke dhurup thii, kɔc pën, but I try bï bɛ̈n. Kööl ë pɛɛn nïn 13, I lost my auntie, thiëk ye rëëc cï ma, cɔl Deborah Nyibɛny Cɔul. Otherwise, we cie këdu na de këc bɛ̈n. Number two, ba nyin gɛɛk kën wac yic. Yesterday I lost my mother-in-law. Wo man ŋic thiëk ku raan thöc kɔ jam bɛ̈n. Ŋu man wa ma thiɔny tur. Man miɛt apuɔ̈u guɔ̈p arëët, ku ɛn a gɛm ë can bɛ̈n. I lost two important people the following days. Ba thïn ku luɛɛr. Ke yen jamdiɛ̈ bï kuur, yen amit puɔ̈u kan ë kan tök. Guet kuur, jɔl a mɛnh cɔl Ajök, a pan tik. Ɛn, wala ni cɔm Ayɔm Buɔc ë jam, nyic kë të mɛt ya thïn, të nɔŋ en aköl thiɛk yic ruac cït kan bɔ̈ nhial. Ku luɛɛl la wɛ̈t le bɛ̈n nɔŋ a, na dï ku dït ë jam, ka thiak nyan nyi tur malɔu ke yuɔmdï, ku madït ku wëlën malɔu. Ku Makër, aa, ë tök ë nik looi. Wek baan cï bän kaŋ la mïk arëët, ku luɛl ŋu, madït en bɛ̈n, ku nyin nyanken ë thiaak, bï nyanken, go lueel ka arëët. Go pan ma wok ke cɔɔl, go lueel këde thiëër lueel. Go lek apath. Can ë bɛ̈n gam, buk lɔ tueŋ ruaac. Ruaac ruan path acuk lueel, wek baai, ruan thiëëk yic arëët. Kënë lueel man wal në cɔl Makuur, na dï ke man cɔl Majök, ke bï cïn Maluac. Ayuc bï rɔt dhiɛl thïn. Yïn Majök, bï rɔt dhiɛl thïn. Në wɛ̈t tueŋ, wɛ̈t rou, ŋɛk nyanken, të mënë cä, cäk piŋ ënë nɔŋ Sultan, në miɛt puɔ̈ude, nɔŋ yen mɛnhë. Cïn mony nyan mɛnh cïn ë leec, akäl arëët mit puɔ̈u arëët ya, ku lɛc Nhialic, mony nyan kai cɔl Makër. Thank you so much, Kër pan Costa. Mony dït wa cɔl Costa Makuɔt. Kur ma guet, ŋoor yom. Yen këlɔn cï cɔl Costa bï yen baai raan pan guet kur, man nyan kai dai. Aku lueel ë bɛ̈n, ke ɛn that time, and mol wël ɛn cï lɔm. Lëjëna de cï bɛ̈n, cuat 100%, ku Makër ë liu. Ë wada Costa, kek miɛ̈thke, ku mada Col, kek aa lueel wai, ku jɔl a kuat cɔl Patiɔp bɛ̈n. Ku aca leec wek Patiɔp. Ma pï wa ë cɔl Maŋöŋ Yaŋa. Ru tɔɔr Makɔu piny bak, në thuɔ̈ɔ̈dic. Hallelujah. So, akäl aköl path arëët, I'm very proud. Ba naŋ mony nyan kai thiëk yic, Tuën Makër. Ruai muk nhom, ruai cath lɔk yic. Ɣɔn thiɛɛk nyi tuur, Makër ë tɔ̈ pan ë cɔl Khartoum, ku be jäl abï lɔ gut pan ë cɔl Egypt. Ku jël lɔ biaath, abï ɣet kɛ. Ala pan ë cɔl Khartoum, ala yök raan ë cɔl Wan Mapel, ke kuatde, I'm very happy, kuat cɔl Patiɔp Piper. Mit puɔ̈u rëët wegup. Lan ë cɔl Awan ë lan path, ë lan ë jik. Ɛn cä ruk ke Patiɔp rëët ya, ɛn bï dhɛn, ɛn mit puɔ̈u. Wɛ̈tdiɛn ciɛɛn den cï gɔl, ke nhiaar rëëtic. Din cï gɔl ku luɛl lo man nyan kai, ca nhiaar rëëtic yïn Paul, ke kuatdu, yïn nhiaar Makër, lɔ më ɣööc kɔ̈u ɣɔn kääc ë thoŋ bap, ja cööt, ja jam bï ya liɛp wut. Dïn acï ke juëc acï ke looi arëët nɔm a, I'm very happy. Tiŋ gɔl dïn acï nhiaar arëët. La le naŋ time, le naŋ wukit, ke wɛl dïn ë, abuk naŋ rëër yom tök muk dhil luɔi, thaar bï bɛ̈n, dïn cï liɛt apuɔ̈r. Can ke cɔl bï kɔc röt lop nhiam. Wok aa ye thök, wek wun wa, wok aa ye thök. But bï ke puɔth jiɛk bï ke looi, this is important. Kuën ë pïïrdan, pan ë cɔl Junub, pan ë cɔl Agaar, wok gär wa kɔc nhiam arëët ke cït kak. So, ɣɛn ë mit puɔ̈u, den cï gɔl ë ca nhiaar arëët, ku ca bï cuɔl wei, ke cïn ɣɛn ke piŋ thïn yic, na köl tak ɣɛn Nyituur, ke ke wun miɛ̈thke. Ke dïn ka guɔ thiök. Hallelujah. Dïn miɛt apuɔth arëët. I'm very happy in that point. Jɔŋdït, an cï puɔ̈u miɛt, amath. An cï puɔ̈u miɛt, luɔi puɔth cak lɔ wun miɛ̈thku, na këlan gɛm wok yï Makër, ke yï tïŋ guɔ̈p. Na këluɛɛl kan. Wa ye ruan path acuk lueel, nhiaar, nyan ka Nhialic abï tɔ̈ kekë yï, abï rɛɛp pï, wa bï a tɔ̈ 24 hours. Cïn të ban ba puk kekë wei. Wɛ̈t yen ciëën, ruaai wek kackua, ruaai athiek arëët, process ke ruaai den kek röt luɔi thïn. Cath makɔ̈u, yïn cath bï rou yï nɔ̈k, yïn cath bï cök yï nɔ̈k, ku na cï këdu le yök, këdun gör, kën ya kë tueŋ kan kënë. Yen ë wiëc bï ruandan ë muny ë cath from today upward. Ya ruai puɔth nɔŋ yic wël path, ruai nɔŋ yic thɛɛk, ruai kɔr loor, bï ŋɛk bï ya bɛ̈n, ku jiël ke mit puɔ̈u ŋɛk de guɔ̈p. Muɔ̈t duɔ̈n kan, ku wuɔ̈t duɔ̈n kan. Nyanya thiɛɛk we. Thank you so much. God bless you. Okay, thank you, Bun Samuel. Ka jɔ lueel ke kënë ŋɛk min mia. Na le jiiny, ka lueel ka cï jiiny mia min mia. Yen acä puɔ̈u miɛt. Ruai Makër Kotha, ke tiŋden cɔl Nyituur Malɔu. Ruai Madïl Maluac, ke tiŋden cɔl Aweŋ Kuaraŋ. Ee ruai thiëk yic min gɔl ye, kë lɔn gɔl ye. Bï kɔc nyuc, bï kɔc jam. Ku jɔl a lip, jɔl ke puɔl, ku jɔl Nyituur Malɔu, ke Makër Kotha, jɔl ke lɔc në lip yiic. Ee kï kɛn en tiam thïn. Na bï bɛ̈n number two, ke kek, Patiɔɔk, apan Aluɔn Ajiëk. Akeek mi tɔ̈ kek tënë, wok acï kaŋ juaar nɔm gɔl tök. Në raan ë cɔl Alɛ̈i Mathiaŋ, cï wo juaar ya lɔn cuɔl. Na jɔ bɛ bɛ̈n baad akïïr, raan Agɔŋ Macol, ke jɔl bɛ jɔt, bï ke jɔ yiëk raan ë cɔl Luɔnh Deŋ, ku jɔ wo nyääŋ, ku lɔn Alɛ̈i. Karap kën bï cïn e pok, acan Aluɔth, cä jɔ yiëk Patiɔp, në raan cɔl Yiëër, ku jɔl pok, jɔl adhiëth. Të cïn adhiëth, ku jɔl rap de tïŋ, rap den cï thiath, ke jiëc bɛ bɛ bɛ̈n pok, cï lɛ bɛ puɔl, ë mɛnh nyankäi, ku cï ŋiɛc rëër këya, rɛ̈k bï rëër këya, ŋiɛc pan cɔl thii. Ɣɛn ë nhiaar kënë. Na bï bɛ̈n në ciɛɛŋ raan cɔl Makër Kotha, ke wun Mapuɔ̈r, acä Mapuɔ̈r cä yök, ku Makër cä tïŋ. Ee raan thiek, ee raan cït kuur, dan dhiɛl na dhäl guöp ku jiɛt ciɛɛŋ tök, ke lɔn ke kuec aba cïn de mat thïn. Ënë kë wɛl lɔ yok, ku lueel man ë cɔl Majiëk, Madïl Maluac. Ka thiëëk ku nyan Makër. Ënë yen kan. Na bï wël në Madïl Maluac, ee moc, ku wën cïn, ku ril puɔ̈u, wën cïn ke puɔ̈u riɛl arëët, acie puɔ̈u kac, puɔ̈u kac gäläŋ ka ril arëët, tiit kac gäläŋ ka tiit arëët. Luui bɛ gäl nhial, acie la mïn pan akɔ̈u nɔm ë gɔl të thiökë, ku wën tïc jal abaar wën tɔ̈ pan akɔ̈u nɔm. Ë ke wek ke tïŋ ë wën cïn en puɔ̈u riɛl. Të wun cïn rɔt päl week akëyic, ë ya raan cïn kë nyic, for good, cïn kë nyic. Cän wo wät cieŋ, wok aa ye guur piny, wok aa ye guur piny, la ku jɔl abak, jɔl abak, aba jɔl bɛ̈n ba ya monyde. Ɣɛn yïn Akuriɔm, në cï bɛ̈n 100%, ba luui në ka ke nhiaam, ke wo pan Ajiëk, ku jɔl a pan Maluac, acï wo puɔ̈u miɛt dït guɔ̈p. Na bï yïn pan cɔl Muɔnyjäŋ, ku yïn Agaar, wek kɔc Lake State, ruääi cï bɛ̈ɛ̈i, walai tɛ̈n, walai dan dït guɔ̈i rat, ë ruääi path, ku ë ruääi thiek. Ayen, abï kɔc kuan rɛ̈ɛ̈r ke wo tɛ̈n ëbɛ̈n, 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 abï jal liir kɔc cɔl Muɔnyjiëŋ, aa kɔc thiek yiic, kɔc Rumbek, aa kɔc thiek yiic, aa kɔc luui käpath. Bï jɔ tïŋ, ku bï bɛ luak tueŋ nhiäk, ku loi loi kɛn kɔ̈k yiic. Na be bɛ̈n wek mïthkuan acï ketkë, wek kɔc baai en acï piŋ. Pan cɔl Malɛŋ Gɔ̈k, ë pan thiek röt yic, ë rɛ̈t cï, ë pan cït yäc, yäc bï nak wël yic piny ke yïn cï jɔt rɔt, yïn nyuc. Aluel alë cï wël yic piny ë pan rilic. Na bï wun cam anyaŋ röl, le wun cï dääk, dääk dan tueŋ, ku le ke wek e tïŋ ë thiik ë nhiaar ëbɛ̈n. Ku acïn wun etök, ke yen miɛt alooi etök, ku wuöt kɔ̈k cï puɔl tɔ̈ thïn, na tɔ̈ thïn wuöt dïït, lakin kë lueel wun alooi etök, looi etök, miɛt, ka ke miɛt yiic. Na ye ɣɔn, ka ye luel mïth cï kënou. Ku ater guei. Sultan Akɛ̈ŋ Majur Ayuɛk, ku Thɛrɔk Bär. Dɔ̈ŋ rɔt lɔ ram muk, cie mony akäl tök, mony nïïm kedhie. Kë bä lueel, rɛn col, ënë ca muɔɔth ëbɛ̈n. Riɛl puɔ̈u wok kɔc col, aril ë yërët. Ënë miäk ɛn wël, thïn tiiŋdɛn, kë cuk looi në tuŋ yic rou, ayuc bïn Agaar pɔ̈ɔ̈c, ku bïn Junub pɔ̈ɔ̈c. Wɛ̈ɛ̈r aa wo jal ë mïth acï rɔt thukul yic, thɛɛr ɣɔn, yen juɔ̈ɔ̈n en ye kɔc jai. Riɛn ciëën ë cɔl Akɛ̈ŋ Majur Ayuɛk, Ayuɛk Ater, Ater Guei, ku Lɔn Guei. Ë wämäth, wën ciëën, ya cök. Ënë nyan, ë cɔl Nyinhiaar, Nyinhiaar Jöŋ, ë nyan bɔ̈ thɔɔr nɔŋ yï Marial ë jam, ke yï Coptic. Ë nyan ɛn, rɛn cɔl Nyinhiaar, acie nyan, ë nyan thiëk yen ë. Na wëër nyuc Madït, ke jam alɛ nyan ke gɔ̈ɔ̈r. Goku bɛ̈n nhiaar, acan Nyinhiaar, ënë tïŋ buɔth, nyan kënë Madït cɔl Aluɛt, ënë këër paan. Goku wadhiël, ku rɛn cï wo bɛ̈ɛ̈r, Ajök, Ajök ëmën, wo wa muɔc tën mënë, wo wa pan Aluɛt Ajök. Nyan yïn, Makur Makër, ku jɔl a Makuëi. Wän cuk ke looi cï wek aa thiëk buɔt kaarou, ku bäk yic, cï jäl piath arëët apuɔ̈u. Kɛ̈n ë meth, ku aca yiëk wei, cï man ɣɔn yï wek wo Aluɛt ye meth, cie wo käk, wo ka pan Aluɛt ëmɛn. Nyan bɛ̈ɛ̈r ke looi, bäk bɛ muk nhom cï wɛ̈ɛ̈r cï wok nyan kuc duɔ̈n, cuk muk nhom buk gak, buk gak Patiɔp këlä. Muk ke nhom bï ya kuatda, në nɔm week. Abï ciën ciën dïït ë rɔl dïït. Ënë ya diëën, ënë të ɣɔn kɔŋ Pathɔɔt jam ke rɔl dïït ënë bï ya Patiɔp, buk gak Patiɔp ëtɛ̈ɛ̈n. Wämäth, wok acï dhöl Pathɔɔt yiic. En bï ŋök ë wën nyan Pathɔɔt, bï ŋök nyiëër. Ënë nɔŋ pan Yaŋa, a pan Ayuɔl, Ayuɔl Ŋariɛɛr, wok a pan Nyinhiaar Jöŋ, wok a jël a pan Guëër. Wodhia, ënë nyan, abï läŋ abun, ku abï Junub, abï looi. Na yen Malɛŋ Gɔ̈k, ke nyanden ë gam thïn, ë naŋ bɛ̈ny. Nyan ë gam Malɛŋ Gɔ̈k ë naŋ bɛ̈ny. Ake mïth nyïïn Malɛŋ Gɔ̈k, atɔ̈ kɔc yiic tɛ̈n, anɔŋ Paul Mayɔm Akec, ë wun nyan Kaira. Wun nyan thii, na tɔŋ ë puɔ̈u tënë, ka jam käk abɛnɛda. Kë nɔ̈ɔ̈r, acie yïn mɛt muɔɔŋ, nyan kë yiëk ɛn ë yïn, yïn Madiŋ Maluac, nɔŋ këdan, tim ë ɣɔn, wek wa weŋ. Alanhdu ɣɔn, aweŋ ënë ye yiëk ku jɔl a yäär amuɔɔr. Ënë tiŋ cït kënë, ku bɔ̈ manhde, ka cï päl, ka dhil lööm. Agol Dɛɛr, ku jɔl a Maluac, athöŋ rin. Na ye gueny, nɔŋ luɔth gueny, matër gueny, ɣok athöŋ rin. Man wämäth cɔk Makër, kän kïn en ë kɛ̈ɛ̈de, ku acï jam ɣɛn gam Junub, Junub ciɛlic. Käk Makër, wek Agaar, wala Muɔnyjäŋ, wala Rancol, luɔi ke Makër, bäk miɛt të mec arëët. Wek Agaar, man wämäth, ë Mapuɔ̈r, ë ni ë tuɔny. Na wɛ̈ɛ̈r ke Makër bï ɣɔ̈k, bï muɔɔcdiɛn ë akëm ëtɛ̈ɛ̈n, bï bɔ̈ɔ̈k, ku jiël bï lɔ pel. Na le bɛ̈n, ke nyuc bï käk aa looi, käk aa mïth, cï wɛ̈ɛ̈r cï tiam, jama, ake ke aa tïŋ ke thiëth ka luɛɛtkɛ. Ku jɔl cɔl tiɔm nɔm ë thiëth, kë tɔ̈i. En manhdiɛ̈n cam ajök, ë manh ca dïk döm ciɛɛn cï kadhïc, cin thiäär, ë manhdiɛ̈n. En kan akoor, ku manhdiɛ̈n akoor, wa bï wo nyïïr ya thïn madït. Wa wo nyïïr ya thïn. Nyan cï bɛ thiaak ya, ë nyan Aparak, ku man Aparak. Na ye bɛ̈ɛ̈i, ka col gut, acï piac na cieŋ, ke tiŋdï. Na Nyituur, ke Nyituur acɔk nyic, ë yen kan yïn ë yïk aya, yïn Madït, ë yïn ë tuc aya, ke manhdiɛ̈, ke liu. Wek wa tër Majiëŋ, ku jɔk atɔ̈ɔ̈c a, ku jɔ rëër. Yen manhdiɛ̈n acïn Nyituur, manhdiɛ̈n acïn Nyituur, manhdiɛ̈n acïn Nyituur. Nyituur Malɔu aye tiŋ, cïn tiŋ thoŋ ke, të kɔc yen diäär kua yiic, ke wa diäär kua nhiëër. Na ye liamde, ka be liep thuŋ ke diäär kuan kɔ̈k, athuŋ ke en nyin nhiaar cuk cäk. En nyin nhiaar cuk cäk, ku jɔl a ye wac cɔl aluɛt. Wac cɔl aluɛt en athuŋ ke. Nyan, ke yiëk yï. En kan ke jɔ guiir, Patiɔp atɔ̈ lɔŋ, Patiɔp atɔ̈ lɔŋ. Yï Mapuɔ̈r ya daar atɔ̈ lɔŋ, wa kek aa nya tɔc lɔŋ. Ku kuën kïn, pan Ajök kɔ̈k atɔ̈ lɔŋ, wa kek aa, kɔ̈k kek aa ɣɔ̈k bɛ̈ɛ̈i lɔŋ. Yen kë cuk rïp, den Mayɔm cä wat cɔl ke nyan wäär ku thiaak, muk ku thïn, buk ku aa looi. Ku kɔc malɛn kɔ̈k, wek baai thëëk ke ka la jik. Wok aa ril puɔ̈th thïn, ënë lueel ë nɛ̈r, wok aa ril puɔ̈th ë pan akën. Acie pan, wun cɔl Manyaŋ rëër, ënë wun, awär cï raan gär cï nyuc, wun rac. Raan ye laar, cɔk ke jäl thïn, acie kë ye laar kɔc thok tɛ̈n, nyan, cuk tɔc. Sometimes Chairperson, I mean, chairlady, Aramio, Kampala Branch, Mary Marial Adut. Ethiopia, cï dec bɛ̈n, only 2 minutes. Wa cï kë nɔm bɛ̈n. Të tɔ̈ yïn, yïn lë bä dac bɛ̈n. Only 2 minutes. Madam. Yen Nhialic pïïr, tuŋ ë jɔt rou, në family Uncle Madin Maluac, ku Uncle Makir Costa, shabab ë kek cï bɛ̈n, ku well wishers, wek aca ke loor, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin Madin Maluac ku Makir Costa. Tënë kɔc kuc ɛn, an abï rɔt cä të min ë cï yɛn thiëëc lueel. An ee cɔl Mary, wɔ ee cɔl Marial Adut Nigeria. An abï jam, ke cie 35% ë ba represent. Lakin an abï jam ka ye bɛ̈ny shabab Kampala. Ku jam diɛ̈ bï kuur. Majöŋ Madit, yïn aca leec. Ku kë can yï leec, ee kë cïn wo kɔc Kampala lɔ kɔ̈th. Because kɔc dït acï naŋ negative perception about mïth rɛ̈ɛ̈r Kampala. Kɔc juëc aa jam na ye man cï la Kampala, ka la riääk, ku acï mac jök, acï nyuɔɔth akäl. Aköpdï cï duel, aköpdï. Mada bïk jam kek ë cɔl aköpdï cï duel. Eŋa dɛ̈t duel cäk rin kɔ̈k. Ee cɔl Mano. Yen ee cɔl abï cï kuöl, ee cɔl Mano në thoŋ Muɔnyjäŋ. Mano. Uncle dun kum na ma jam yen ka abï cï kuöl kuɔl riɛn ke në thoŋ Muɔnyjäŋ ke cɔl Mano. Mano. Na raan dɛ̈t cä cak, wala bï jat en. Aye cɔl Mano, Muɔnyjäŋ abï cï kuöl, cïn jɔŋ den tɔ̈ na Muɔnyjäŋ. Acï man a jäl thaap nyaŋ ɣɔk kuc a jam yen ka cïn ken kɔ̈k. Cï ye kuɔt, aye cɔl Mano. Wek acuk leec, Magal Bey, ku Bul Gum Nam, ku jɔl a mama. Ruɛɛr wek, ku ke jɔl a looi bɛ̈n, acï ben ku a cɔl keek, men ku thoŋda. Na luel ku ke keek, ke cath ke thoŋden ë cɔl keek. Na luel ku thoŋ Muɔnyjäŋ, të bï teem ye kënë, ke luel ku Mano atem. Amithiëŋ, acath akin, cï paan cï dɔm. Paan tem en Mano. Light. Light and you. Light, light and you. Look, take this. Take this. From a distance, girl, I'm feeling good. Steady on the grind, I've been making moves. 'Cause I want satisfy you. 'Cause you're Baby, let me be your custom. And at the right time, I go do wetin Dangote. cannot do for you. Yeah, but if you be, see, you go be my love. Me, I know the one you. I go do for you, I go do for you. Yeah. Anything you want me to do, I go do. If I'm too bad for you, let me know. And if you want to do one thing, let me know. Anything you want me to do, I go do. When you call on me, I go do. Anytime you need love from me, let me know. Anytime you need love, I'll be there. Anything you want from me, you got the love to my best friend. Nobody love on me like this. Show me the love, be the reason. I don't like to see something. You got the love for my best friend. Nobody love on me like this. You got the love, be the reason. Tell me what to do. Let me just sing this song for you, yeah. Oh, no. What you want tonight? Sing this song for you, Ai, wek, cakë la tueŋ, yïn, Majök, yïn atɔ̈ ruaacku, ke ke miëër. Ku yïn Nyanhiar, yïn abɔ̈ tɔŋ paandu, ke ke miëër. Lɔɔr, ke ke duŋdu ke cin, ke gɔl Paul Madït Maluac, ku jɔl a Awël Kuɔn, ke ke miëër. Ku cïn la piny yïn Majök, Moses Majök, ba lɔ të tɔ̈ pan Costa Mabor thïn. Kënë kɔcku, jɔ tïŋ, jɔ miëth. Bridesmaids and groomsmen, please, you serve your respective side. More music on trendybeats.com. You start with your parents. Let me be your customer. And at the right time, I will do wetin Dangote cannot do for you. Yeah, but if you be, see, you will be my love. Please, bridesmaids and groomsmen. DJ, DJ, slow down. DJ, slow down. Quiet services, quiet services. Wa ku na ku to ku. Kadi ka ta. Daman liu. Daman liu. Daman liu. Quiet services. Daman liu. Ni ku ni quiet services ku ai. Ke ka lo ke. Daman liu no. Chairman Madun, Molo. Ayuku fursa for 2 minutes. Go here. Acie lam, acie lam. Okay, ka de. Fursa de, acie kën lam, acie kën lam. Acie kën awudia. Ëmë thiöök kï lɔ kɔc thïn, ka lɔ kɔc lon services atek, yïn cu yïn fursa for. Ye ko bi wel, lakini cïn fursa. DJ, DJ. A request from my father, that chairman, is going to be fursa. Less than 2 minutes. na nɔŋ wɛ̈t de bï lueel, taban umbrella de ka. Na umbrella de ka, cï lɔ bï dɔ̈k, cï bï de lueel. So, chairman, you are welcome, please. Kɔc services. Kɔc services, bäk thiɔ̈k. Wala, actually, thank you, MC, cïn a yiɛk fursa. Acie jadid. Thank you. Acie jadid can ba jam. Ba ya kɔk tɛ̈ɛ̈n. Ku ba kaŋ lueel ë kë tueŋ, raan puɔ̈u kaŋ miɛt arëët, aa ruɛɛc ke ba ke kaŋ lueel. Nyan thiɔ̈k ɛn thiak akäl, nyan Makër Kosta Makur Maciëk, ee nyan wän ma, ke raan thiëëc. Ku pïïr aa röt cɔl mama wëlë. Na ye raan dɛ̈, ruääi ke arëët, nyan Malɔn Yai, ë jɔ Malɔn Yai Mayam, ku dhiën Malɔn dït Mayam, ë yan wën Malɔn Apiu. Tɔ̈ ke tɛ̈n ke pan Mayam, ɣɛn ë wën Apiu Malɔn dït Mayam, ë ya Malɔn kan tɔ̈ tënë. Ë ya jök min, wël kur min ya raan pan Ajök tɛ̈n, nɔŋ koor ku yɔŋ kan. Bï yɛn thïn, yɛn bï ya bɛ̈ny Apalakuɔl, kɔc Malɛn Gɔ̈k. Wën Makur Macuk, Makur Macuk Malual, yïn ca recognize. Yïn kï pɔ̈l, yïn kï recognize, yïn ë nyiɛc, ca dut tënë. Nɛn, ë thïn. Na ba ciëk jam yic, ka Apalakuɔl ke ka ba leec. Apalakuɔl ke cɔɔl wɔ thïn ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Ku gämkï bïk bɛ̈n, mɔ̈k alɔn thïn. Apalakuɔl nyïïn thii, ku Apalakuɔl, ee, kek Apalakuɔl wät. Ku aca leec, lon cak looi tɛ̈ɛ̈n. Wek an, moc piŋ ë raan ya man, de kërɛc ka gam bäk bɛ̈n. Wek aa caal ke wäthïn, ku bäk ke wäthïn, ku bäk ke bäk dhil luui akäl. Ku aca leec arëët, wek nyïïrkua, jɔl aa wär mäthkiɛ̈. Na kë ban jäl thïn, anɔŋ manh ë cɔl Diamond Man ë jam. Yïn adhëŋ arëët, yïn cï bɛ̈n thiëëk kɔc nyandɛ. Yïn nyan Makër Kosta, ë cɔl nyan nhiaar. Yïn adhëŋ arëët, bɛ̈n yïn abï thiëëk kɔc nyandɛ. Yïn cï bï rëër ke yïn ëtök, Maluac adhiëër rɛt, Majök adhiëër rɛt, ku Thiëëc adhiëër rɛt, abï thiëëk kɔc nyandɛ, cɔl dhëŋ yïn. Na bï yïn nɔŋ ɛn wek piŋ, wek baai, wek kɔc cuk ke invited, wek kɔc cï bɛ̈n, wek anɔŋ nyïïr cïn nyan nhiaar. Wek aca loor wek kamaan kuan cï bɛ̈n we cie thiik. Nyïïr cït kakë atɔ̈ ke wo bäkë. Anɔŋ raan cï riööc wɛ̈ɛ̈r ë jam kɔc Malɛn Gɔ̈k acie thiaak thiërdiäk, ŋu cï rɔt thiaak thiërdiäk cä kaŋ a bɛ̈n ke ke. Wai thiaak path adɛ̈ riɛc cï kë gör, ënë wo thiaak path. Na jɔ wo nyɔŋ ë thiërdiäkdun yïn cï wo dïk nyäŋ, acie lɛn cïn wo thiaak thiërdiäk. Na de bɛ le we, we nyïïr ke cie, we tɔ̈ tɛ̈n. Anɔŋ kɔc thii kɔ̈k röt cuɔk kɔc gup path, bï kɔc aa liaac guiŋ path. Jɔkë röt dïk muk apath, wek abuk luööi ke puɔth thïïr kën. An abï jam ke abï nya Aparak, ku na ye jam jiɛɛm wan ë aa raan kɔn derek, ke Majöŋ Atarakuc kan. Ë muny tiɛɛr madï, këdï acï nyuc laŋ tɛ̈n ania. Receiving the wedding of my daughter. Ku ca puɔl, ku bɛ̈n nyuc ë Malual yiic tɛ̈n, në tëdiɛ̈n tään thïn kën, because an muk Malɛn Gɔ̈k, cie Malɛn Gɔ̈k Batiɔp, ku cie Malɛn Gɔ̈k Pan Ajök, Malɛn Gɔ̈k Jɔrö. So muɔ̈k ɛn wek thiith. Wadiɛ̈ muk rɔt anyic Nhialic. Ke puɔth cït keke, abï ya bɛ̈n të nɔŋ nyïïr kuɔn ë ke gɔl jam a Juba tɛ̈n. Aba ke ya yök, jɔl a nyïïr kɔ̈k tɔ̈ malɛn kɔ̈k. Wek aa thiak, wek aa thiak, wek cï göör ë can bä naŋ. Kɔ̈k ke ku thɔ̈ɔ̈c roor, ke cie ya nyïïr path, wek aa nyïïr kua wodhie. Yïn Nyanhiaar, ɣɛn malɛn kɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, këdiɛ̈n aa looi të gɛm nyan cï dïp duun ë kɛn. Ane malaya jɔt ba yiëk, ane cï pac. Nyan Makër Costa Mapor Maciëk. Ee nyan wän mäth, ke ɣɛn rɛn thiic, ku thiic dhɛ röt cɔl man wëlë. Na ye rɛn dɛ, de ruai ke arëët, ee nyan Malɔn Yai, ee cɔl Malɔn Yai Mayam, ka dhiën Malɔn dït Mayam, ee yan wën Malɔn Adhiëu. Tɔ̈ ke tɛ̈ɛ̈n ke kuan Mayam, ke ɣɛn ënë wën Abiël Malɔn dït Mayam, Mariam Malɔu kan tɔ̈ tënë nhial. Ee Ajök Min, Guëër Kur Min, ya ye rɛn pan Ajök tɛ̈ɛ̈n, të nɔŋ Pol ku Diɔm kan. Të be yen thïn, kɛn be rɔt bɛ̈ny Aparak Puɔl, kɔc malɛn kɔ̈k. Wëlën Makur Macut, Makur Macut Malual. Rɛɛr, Aparak Puɔl kek aba leec. Aparak Puɔl cä ke cɔɔl wɛ̈t ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Ku gamkï bïk bɛ̈n, mɔ̈k ka lon thïn. Aparak Puɔl nyïïth thii, Aparak dhëŋ arëët, bɛ̈ny yïn abï thiëk kɔc nyanda. Yïn cï bï rëër ke yïn ëtök, Maluac adhiëër rat, Majök adhiëër rat, ku thiic adhiëër rat, na bï thiëk kɔc nyanda cɔm ë dhëŋ yïn. Na bï të nɔŋ ɣɛn muny piny, wek baai, wek kɔc cuk ke invite, wek kɔc cï bɛ̈n, wek anɔŋ nyïïr cï Nyanhiaar. Wek aca loor wek kamaan kuan cï bɛ̈n we cie thiic. Nyïïr cït kakë atɔ̈ ke wo bäkë. Mabruk. Aywa. Ë ŋäŋ pan riääk. Pan riääk thiöök ke cïn ke thiëëk thïn, ke cïn ke Adeŋ Mayɔm, ake cïn ë thiaak thïn, ë ŋäŋdɛn kän, ake aa pan riääk. Acie kɔc mic. Yïn aba leec yïn Makër Puɔl, yïn aba leec we tiɛŋdu. Shujaa, yen cak looi, bäk man thiin cït kënë bäk gam, bäk yiëk man thiin de cït kënë. Ë kë ye cɔl wuɔ̈nduɔ̈n cuet yïn apɛk thïn, yï kac nhial. Aköl wɛ̈ɛ̈r ë nyuɔɔth ye manhdu, wo cï nyuc, ke pan Ajök ana tɔ̈ thïn. Yïn ku jɔl a tiɛŋdu, wok acï nyïïr kɔ̈k kaŋuan, ke wunkɛn acä ke bɛ̈n yuit, wën cuɛt kɔc. Because of this background, the more ku jɔl a wuur lɔŋ ku nyïtuur kekë wun laŋ, cï wek kɔc kɔ̈k ke cï wek ke bɛ̈n yuit. Yuit, kë cɔl kɔc anyic röt baai, ke path arëët. Aca nhiaar arëët lana de week, wek acï ruän acak incurred. Të many losses ë kek ye cï röt looi financially, mɛn cïn ke rɛn mat thïn. Ë sharaf. Kë cɔl man thiin koor cït mëdun anɔŋ cï guɔ naŋ man thiin cït kän gɛmë. Ake wäär yiëcku mën acï gäi. Ayök yen, wok abï kɔ̈ɔ̈c kekë mɛnhë Majök, bï wok kɔ̈ɔ̈c kekë ye. Ku abuk bɔ̈ɔ̈k agut abïk nhïïm bak, të pïïr Nhialic, pɛ̈l Nhialic, wo buk pïïr ëtɛ̈wën. Yen, man thiindun aba tïŋ, en a wɛl mara ba nya gam, ku yen kënë ë lil en acä wec, lil pïu en acä wɛɛc baai. pan Costa Makuɔɔr. Acïn të dun dɛ bel la tërek ke mïthku bɛ̈n aba tɔc ke të mïnë kënë ke. Kënë en a very good example, ku ye raan ëbɛ̈n en kënë en abï buɔɔth, ku en abï a sharaf të nɔŋ mïthku bɛ̈n. Thank you very much. Abï kë buɔɔth cït kan bï rɔt looi. Ee ku ŋɔ̈ɔ̈th arëët wok diäär tɔ̈ thäär ciëën. Miëthkua bɛ gɔ̈t bï ciën Makër. Në töŋ kaŋ nhiaar arëët kan. Në kë lɛ̈k wek, ku yɛn riɛn ciëën ë cɔl Abudei Manyël Bil. Ɣɛn ë tïŋ Akɛŋ Majur Ayuɛk. Në man thɔn mɛn. Awɛ̈ɛ̈k paan Mapuɔ̈r thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal, jak koth athiëŋ ë tik apath ke ba. Ee run Mapuɔ̈r thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal, ɣok aa wɔ cï yɔ̈ɔ̈k welcome man ënɔɔnë. Mandan cɔl Makër ayï dhiëŋ nyuɛ̈ɛ̈n. Ke ba. Awɛ̈ɛ̈k paan Mapuɔ̈r thiëŋ ë tik apath ke. Cɔl Ajak Mapuɔ̈r thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ. Lɔn Makɔc thiëŋ ë tik apath ke ba. Majuɛc Mungu thiëŋ ë tik apath ke. Cɔl Agäŋ Majur thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ. Majur Makuɔn thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ. Cɔl Jala thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ. Malok aa wɔ yï yɔ̈ɔ̈k në welcome në mandït. Mandiën cɔl Makër acï luɔi nyiɛc. Acï tik apath ke ba yɛ̈ŋ. Awɛ̈ɛ̈k paan Mapuɔ̈r thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ. Cɔl Ater Awan thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Paan Mapuɔ̈r thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Gum Maŋuc thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Alade Makɔc thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Ɣok aa wɔ cï yɔ̈ɔ̈k në welcome mama nandi. Mandiën cɔl Makër acï luɔi nyiɛc. Thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Cɔl Ajak Mapuɔ̈r thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Deŋ Ayäŋ thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Madiŋ Ater thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Majuɛc Mungu thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Cɔl Akor Maper thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Ater Awan thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Wɔ cï yɔ̈ɔ̈k në welcome në mandït. Mandiën cɔl Makër acï luɔi nyiɛc looi, thiëŋ ë tik apath ke ba yɛ̈ŋ mal. Acuk leec Patiɔp ën tïde. Yɛn acïn këdït ba lueel. Lan yɛn aköl miɛt puɔ̈u tɔŋ akäl. Në bï jam wël rin diäk. Kë tueŋ, cï rɔt looi ë kënë gäi akäl tɔŋ kɔc cïn ke rɛ̈ɛ̈r ke abën. Ku bïk piŋ riɛn kan anɔŋ nyandiɛn, cï dït dek athiak. Lakin, ënë kë cï rɔt luɔi, manhdiɛ në Majök, ënë cï rɔt dac luɔi ya. Kë rɔt looi tɔŋ wɔ wan, të yïn, yɛn ane wa nyïïr yic, nyïïr ka cï ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ. Awɛl de nyïïr athiaak, ënë cï naŋ lɔn dɛ ja thiëëk akoor. Tɛ̈kdä, nyin nhiaar, ë nyan tiŋ koor, nyin tuur koor. Nyan tueŋ atɔ̈ America. Kënë ë carap dït tɔŋ a. But acïn ë tiaŋ tiëŋ ë tëdiɛn atiëŋ ëtɛ̈n, ku ë rɛ̈n dɛ̈n cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r, bï cie yïn agut yɔm. Tɛ̈kdä nyan thiin ë kac guɔ gam. Na le rɔt looi wɛ̈ɛ̈r ayethkë, kë ye wälën, ku rɛ̈n duɔ̈n cï yok bɛ rëër, ya taking advice from you. Ku lɔ nyic ɛn anɔŋ nya, ku lɔ insisting ba luel ke nyandiɛn kënë gör, në kɔn jam në gam. Ku jɔ nyic ya, të thiɔ̈k bɛ la thïn, ë nyandiɛn thiinë, të cieŋ. Kënë töŋ tueŋ can ë gam wɛ̈ɛ̈r. Dɛ can ë gam, ë wɛ̈t monydït wa. Atak, en Koth Mapuɔ̈dït, acï thou wɛ̈ɛ̈r mit puɔ̈u gup. An yen ariak Juba tɛ̈n, akëc Ke cï jam ŋö jat diɛɛr ayï ɣɛ̈th baai, ke ya kuany, ku yïk ya mansab thiɔ̈k ɛn tään thïn ëmɛn. Buk jɔ jɔt, ba lɔ lar maktab yic, ba jɔ gɔ̈ɔ̈r, ba kaŋ lɔ Rumbek, ku jɔl bɛ̈n. Ku athiɛɛiden tök. Alɔku Rumbek wɛ̈ɛ̈r kan wo tɔ̈ dhuɔ̈ɔ̈ric, cï lɔ bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r. Ku anyic tɛ̈dë ka thiɛɛi yen my father kënë kuany kɔ̈u. Ku kian anyic ka thiɛɛide, ë kë cï ke röt yam bɛ̈n. Yen lon wɛ̈ɛ̈r cï kaŋ duɔ̈n naŋ däkdäk, luɔi cï bï riɛl ke kuan thiɛɛth, lakin acï rɔt bɛ̈n tiaam, ala maktab yic. Tiɛŋdu wɛ̈ɛ̈r cï duɔ̈n naŋ wël juëc wɛ̈ɛ̈r, ku ka gup moth ya bɛ̈n, wën kënë cï tiam agal. Kënë töŋ tueŋ path ba kaŋ lueel. Kënë rou, nyan thiin cɔl Nyinhiar, atak nɔŋ guɔ̈p cä do pan Costa. Cï dït lööm koor. Wɛ̈ɛ̈r acï maan nɔm duɔ̈ɔ̈r yaak baai loi dhaac röt, ke rɛn kɔc calm down. Ke yen koor kë. Yen ya cï nyiɛc lɔ thukul ye röt mɛn yen tɛkdɛ cï rɛn cï jam athöl. Ŋoot akëc la jam. Ë nɔŋ ɣok hope në yen pɛlɛn. Ka bï ciɛt Rosa, ciɛt Doctor Rosa, ka bï ciɛt Adak, ka bï ciɛt nyïïr ke cïn kɔ̈k ke cï gɔt ka. Awɛl a nɔm thɔ̈ŋ wa nyic a yith ke, ka ŋuɔt cïn kë cï wääc. Të cï wok gam thïn tɛ̈n ya, ŋuɔt yen tëdöŋ, thukul den ŋuɔt bï la thöl. Ku yïk en manhdiɛ̈ në Majök, thukul de bï thöl. Because wan bï man Nyinhiar kuɔc, bï yen apan ë cɔl Mathir. Ɛn akëc la jama. And then wok aa wo refugees, I think, whether direct. But wa bï rëër wɛ̈ɛ̈r path ba thukul de ba thöl wɛ̈ɛ̈r. Mathiok abuk bɛn naŋ maktab. I think abï wa look. So acie kën, acïn këdït tɔ̈ thïn yïn Uncle Makur kënë aca lueel tëde. Ke ya muhim, ye raan. Ye raan, cï raan gam bäk ruääi, ku mäl, ku gɔ̈t. Aye yök, aye looi. Anɔŋ raan dɛ̈ cï gɔ̈t, lë bï jai, cɔk bï yen cï PhD looi, bɔ̈ ku jam ke ruääi ke yïn jai yen. Të ke yïn ë cakade, ku jɔl a kuatde ka cï deer apath, yïn cï ruääi ke. Yen yïn cuk welcome, yïn cuk gam. Kian man Aluat, kian mony nyadu, ku cïn jɔl abɛn thiëëk tɔŋ akäl, aca kaŋ kuɛn ɣɔn. Ɣɔn en puɔc yïn aja nyic, an dhuk kën America, aca kuɛn ɣɔn. Jɔl ë kuɛn aköl kööl Aluat, ku kuɛn ye köl kööl, le bï yok ke rëër lɔ wën. Ku akek aca bɛn dir nïm wɛ̈ɛ̈r ba kek lööm yïn ke nyandiɛ̈. Yen yïn Uncle Makur, gɛm man thïn koor pɛlɛn ë yï reem, ë maan, ë kaŋ nhiaar, tɛkdä bï gɔ̈t, or bï kaŋ a tueny, bï jɔ look. Yen wodhie abɛ̈n wac bï cin liu thïn pan Ajök Laŋ tën, ku wok Patiɔp. Ku wambuth wën ë guet kur, wa tɔ̈ bɛ̈n. Tëthiin ë duk naŋ macakël wɛ̈ɛ̈r, atak acï mɛt. Ku na nɔŋ ka thii ke cï yen atɛ̈ny wɛ̈ɛ̈r, ka yök ë tënë kɔc ruääi tëde, ka wa nyic ku röt, kënë cï diŋ nyai lueel yic. Ke cɔl yïn lop rɔt nyic, rɔt tɔ̈ kɔ̈u nöm de thiɔ̈k, nyic yïn, yïn ka ke rac, ku ka ken path, jɔ loop. Acie yïn bɛ diɛɛr ë cɔk lɛt yï, rɛn mec ëmɛn, rɔn kuc yï, rɛn yï bï lat. Ke yïn ë lëu ka lëu bï reem röt. Lakin raan thiɔ̈k tɔ̈ ke nɔm nyic wek röt, ku nyic wuur, nyic en wun, wuur dït anyic wun dït. Acïn lɛ̈t jadid. Kënë atak, ɛn ë mit puɔ̈r röt yic. Në mit puɔ̈u rin ku ɣɔn can kaŋ lueel tueŋ ɣɔn në tɛ̈ɛ̈u bɔ̈ piny, ë kɔc puɔ̈th wɔ dak, guɔ lueel wɛ̈tdiɛ̈n töŋ, luɛl yen të can ë gam, ë ca wek welcome baai, kan cï thau gam kalas. Yen nyin diäär cä yek wek. Kuën ë cam ë buɔɔth cä wɛ̈ɛ̈r kan wɛ̈ɛ̈r bï wok bɛ̈n, bï wok bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Tiɛŋ cï cak we looi baai wɛ̈ɛ̈r. Kɔc aa röt gam. Tiɛŋ cak we looi wɛ̈ɛ̈r, ee tiɛŋ path. Cïn kërɛɛc tɔ̈ thïn, yïk ɛn agut cï mɛn, acïn kë atïŋ ee kë cï wääc. Tiɛŋ cï la looi tɔŋ kɔc tɔ̈ baai tui ëbɛ̈n ke path. Ku yɛn jɔ naŋ request bï thiëëk bï looi Juba, wɛ̈t wäär ye ciɛth, bï ye tɔc bï looi Juba. Ku akäl, tɛ̈kdɛn anɔŋ wäär ye nyiɛn dɛ, atïŋ path ya cï dhɔŋ piny dɛ tënë. Abë nhom wäär akäl. Abë nhom wäär akäl. Wek aca leec ënë ke cïn këdït luɛɛl. Ɛn mit puɔ̈u ë tɔŋ pan wäär ke cï bɛ̈n kë baai. Ku jɔl aa raan cï bɛ̈n wek kɔ̈th ëbɛ̈n. Wek aca leec. Shukran jazilan. Ɣok acïn këdït buk bɛ lueel piny acï cuɔl, ku kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n aya, lɔŋ de hukuma, ku lɔŋ de dhiëth, acï jam. Yɛn fɛlɛn, ɣɛn Makër Paul Madit. Kë bɛ yɛn, ɣɛn agam löŋ tiɛt ë cɔl Paul Madit, na bei, bï naŋ ke jul bɛ̈t. Bɛ̈n thaap, kan jɔl kaŋ bɛ̈n bä diɛt bä ke yup, acan bï yen bï tɔ̈ in the mood, bï këden bï bɛ̈n lueel, bï bɛ̈n lueel. Acan acïn tiɛt ë tiit ke cï kaŋ agam löŋ ke këde kaŋ bɛ̈n. Ɛn agam löŋde, ku bï bɛ̈n lueel baden. Ke guɔ cɔɔl, ke nisibat ku abɛ̈n all our in-laws, including our foreign in-laws, brothers to our father-in-law, Benjamin, Engineer Maker. You are all welcome, and we appreciated your presence. You are part of the two families. Whenever you find us anywhere, please bear with your brothers and sisters in this gathering. So, on my behalf, I will arrange to meet you in separate occasion with my younger brother so that you know your son. Thank you very much for the turn up. Kë bä lueel, ëlä na dek kuat awän ëbɛ̈n, including Salva Kiir, wek abï ruai kua. Kë ruai ka awän ëbɛ̈n. Kë ruai ka awän ëbɛ̈n. Agut cï Salva Kiir, abä ruaide pan Ajök, ku abä ruaide pan Madit Maluac. Mɛn. Na ye däm amat ë kënë yic, ka amit dhiëëth kaarou. Engineer Makër Costa ku mama Nyitur Malɔu, wek aca leec. Nyitur Maɣɔc, nïn cuk ke nɔ̈k apartment kuan nhïïm Kampala, acï naŋ reason. Raan ë lɔc raan ruai ke, ku wiëc bä lɛ̈k wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Anɔŋ të de ruai en dak thïn. Ruɔ̈n ë Majök ke nyin nhiaar acï dak, lakin ruɔ̈n ë Guet Kuur ka Jök amal thïn. Lakin kɔc ke kaarou acï be ruai, acä ruai ke ke tik ke moc. Lakin pan ë Guet Kuur kɔ̈k, ku pan Ajök kɔ̈k, aa ruai. Acan të cï kɔc röt thöl thiëëk, ku ben ruai aa ke de kamkɛn, ke cie bɛ piath. Ke cie bɛ piath, lakin wok lëu bï tɔ̈ në kamkua, lakin kek kaarou ke ruai, acie bɛ ke de kamkɛn, yen kënë akë lɔn cï löŋ bɛ̈ɛ̈i bï, ku tem kɔn nu, ee ciëk kɔ̈k ke bï bɛ lɔ bɛ̈n. We believe in that. Lakin kɔc ke kaarou acï be ruai. Wek aa tik ke moc ëmɛn. Lakin ruɔ̈n ë Guet Kuur ka Jök, amal cï mëde. Engineer, yïn cuk leec. Agut cï ɛn ana riɔ̈ɔ̈c ku luɔ̈ɔ̈t anɔŋ nyandiɛ̈n cït kënë, ka lueel akë mïth, ee ke gam, lakin ë mathiok, ɛn bï nyic këdun yen lueel, yïn cï bï bɛ rat yïn ë Makër thiinde. Yïn cia, you graduated from other Makers. Anɔŋ Makers kɔ̈k bï ke yen yïn thok ɣɛt, ke yïn cia graduated in our age bracket, yïn cï majiëët ë kɔ̈u. Lakin yïn, you led our way. Na ye nhiak ku nɔŋ raan dɛ̈ koor mande, ku ben loop, ke raan ë jam ënë bï ciët Makër Costa, na kï dɔm ënë nhom, ka bä gam. Yïn, thank you so much. Lip bɔ̈ thiöök pan Madit, en cï lɔt bï nyandu thiaak akäl, abï rum thuɔŋ tök, yïn Makër. Abï rum thuɔŋ tök, acïn thuɔk juëc bä yök ke rum ke thïn. Ku na nɔŋ thuɔk juëc lɔ yök këlë, bï bäär bä kɔc aa thiëëc, na nɔŋ rɛn ë tïŋ, ke mathula nin ke thiëc. Ruai ee rum thuɔŋ tök, agut cï en libo, ku rum thoŋu, ku bel rum thoŋu, ë kɔc aa ciɛm ciëc. Lakin na rum thuɔŋ tök, ka path, ka mit arëët en ciëc. Wämäth abä leec, bï an ë leec, acï jai, cï jai ë diäär dït. I'm sorry, acï jai ë diäär dït, cïmën ë mïth ë ruɔ̈n. Anɔŋ këdɛn ë cɔl sugar mummy. Lakin ë mummy ë ja bɛ̈r a sugar këdï, ma ë sugar to sugar daddy. Lakin a young sugar with a young sugar, they can go together. So yïn ca leec, my brother, kë yïn nɔm riääk, cïmën ë mïth kɔ̈k, ë märkɛn cɔl diäärkɛn. Yïn ë lɛɛc, acie nyaai ëtök, acïn ë kɔc tiit. Yen nhiaar ya alɛɛc në kë cïn kackɛn tiit. Majök, wok acïn cuk ka mummies wok pan Madit. Wok aa diäär ku athiaak, bïk jɔ bɛ̈n dhiɔp, bïk jɔl a cuk ka mummies. Lakin cuk ka mummy rɛndë acie wok lɔ thïn. Acan Paul Madit wek baai, acï wok thiëëk, wok watkë. Simple statistic cä looi, wok anɔŋ tik 14, diäär cï ke thiëëk watkë. Ku diäärkë adhoŋuan ë tik 25, kakë bä ram ë diäär pan Maluac, bä ram ë diäär pan Ajök, cï lɔ̈k bäk leec mony cït kënë. Acɔk a wok buk ke cuɔp yic, bä watku ka, bä ke thiëëk diäär ka 14, ku diäärku kadhoŋuan, 25. Paul, yïn cï nɔm thɔn, yïn ë moc. Yïn ë moc. Ee kë cï looi, ku nyan cï gam ë nya 13. Mɛn. A kɔc kɔ̈k acï puc, të gɛm en nya, ka ɣɛth moc ë cök. Të gɛm en nya, ka thiëëk wënë. Nyan tɔ̈ baai, më thiëëk ke nyïïr Madit, including nyïïr cï thou, ë nya 13. Cie moc kënë? Ee moc. Baba, thank you. Ɛn, acïn kë bä lueel kɔc cin kë. Të luɛɛl ɛn ke bä ke jam nhïïm ëtɛ̈ɛ̈n, acie lɛn cï lek ke ke nhïïm. Lakin ënɔɔnë rɛn dɛ lëu bï bɛ lɔ bï ka cin ke bɛ lɔ waar, jɛn bï jɔl a lom baai panda. Në ŋu këriëëc ëbɛ̈n ë naŋ counter. Na luɛɛl baai ë cieŋ këlë, ku tɛk abëën adë bɛ lɔ dak nhïïm jɛn baai ë cieŋ këlë. So ka bï yï lɔ bɛ lɔ lɛ̈k, abɛ lɛ̈k ke baai, ku abï tem ke nhïïm. Raan töŋ bä leec arëët ëtɛ̈ɛ̈n, raan ë cɔl Mit Bɛ̈ny Maper, Jɛrɛt na tääm man wäär. Raan aa ka tïŋ, akoor guɔ̈p ke, lakin ë luui këdït cï akɔn ke ɣɔ̈k thiak ëbɛ̈n kä. Ënë raan ë mac ke, ënë mac ke. Ke kë pan ë wun. Pan Ajök alɛɛc, në kë ke kɔc, në kakë pan Maluac yiic, ku kakë pan Ajök yiic. Kamaan cïn ke cï bɛ̈n, wek akëc Purus yök, I apologize on behalf of this family. Raan cï thäände Manyaŋ acuk yiëk purtha nhial, ku acï bɛ̈n a decline, acie of bad intention. Acie well, ku acie prepared. Na nɔŋ wek MCs, ku këc bɛ̈n ania, tɛk, cïn kë mɛn ë rɔndan yic. All of us, including kɔc cï thal, ku panan cï ket, ku kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku nyïïr ka cie, ku diäär kua, agut cï diäär ke bɔ̈ bɛ̈ɛ̈i, lɔŋ de Patiɔɔk, ku lɔŋ de pan Ajök, wek aca leec. Without you, this occasion, ë dï cie colorful. Yïn Makër, kë ye cɔl raan nɔŋ cin gaar, ɣɔn jiɛɛm Ajuɔŋ, na jäl yï attack, jam ke bï thɔ̈r, na kal, yïn bɛ thɔ̈r, na kal, kë yïn ja bɛ̈k cuɔɔr, na kal, kë yïn ja nyuɔ̈th ke tɔ̈ ɣöt. Yïn, yïn abë dït wou, yïn ë raan nɔŋ cin gaar. Gardun abïn ke kua ɣok thiic, abïn ke bɛ cuɔt, man wälën. Jɔkï caal ë kɛ ke ɣok thiic, aban wäär cɔl man wälën, ku acï piny kë luelku, ku kë loiku në kam kua. Yïn ca leec, diäär bän aca leec, në ye kënë cök, ee kënë guɔ̈p dië. Ɛn raan nɔŋ formula töŋ ca looi tɛ̈n. Majök apïk, na cï lɔ, kɛn abɔ̈. Can acï lɛ̈k Madït wɛ̈ɛ̈r, na nɔŋ këdun aa looi, cɔk aa rɔt riɔp. Në ŋö nyic yen Makër kan, ku lɔn le kɔc ɣɔ̈k yiic. Ee yɛn acï dɔm nɔm, cï rɛn de cï bɛ̈n. Acï lueel Makër Madït ko, Makër Costa ko, në ŋu, en nɔŋ nhom ke cɔl alony dït, go bɛ̈n ku tuk anhiɔl ë nhom. Bï ya yï ke ku guöm ke, abï nyande këlä, bï ye ɣo. Ɣɛn kë luɔi thiëëk Majök Bot Karou, wɔ Madït bɛ lim ku yɔ̈ɔ̈k yiëk abɔɔt, go rɔt bɛ yöŋ bɔɔt. Acï ke thiak nyan Mathiaŋ Cut, na ye pɛɛi nïn 27, Kan abï yek awër pïu diëër baai pan Matur Cut tɛ̈n, ku cï bï bɛ ɣet të thiök Aparak abï nɔŋ të bän ë bɛ luɔi thïn. Acan kɔc acie thöŋ wɛ̈ɛ̈r en athiëk Bot Karou, en ë rɛn ë ɣaac. Ke la ku jäl wä bɛ yɔ̈ɔ̈k cɔk abï rɔt riɔp, na nɔŋ ka thii cï döŋ. Na cï wedding de rɔt bɛ looi ke la can kɔc thïn akäl, ke yï këdiën bɛ̈n ë buɔth thiök yɛn nɔŋ problem thïn. Cï dia cï lääu, ma en akaŋ piɔ̈u ŋom tueŋ, na cï lɔ, kɛn abï bɛ̈n. Në ŋu? Ee meth en ë kaŋ both bï rɛn dït, bï ke jal lɔ cam kek acï meth ke both. Ke ɣɛn, ë pɛɛi nïn 27, awër pïu dië abï looi, ku wedding dië ba jal looi ruɔ̈ɔ̈n, lakin ë mathiökë, an abï rɛn nɔŋ nyan ë ba lɔ yek, lɔ yek ya, ku wedding ba jal bɛ looi ruɔ̈ɔ̈n. Acan kɔc acie cök thöŋ. Këdiën aba looi ma ke rɔn mony dït taban. Cïn kë tɔ thïn. Ɣɛn yïn Paul Madït, ke diäärku, ku miɛthku, ku në tënë family Costa, Matiɔp cuk yiëk nya bɛ̈n, ruɔ̈n thiökë, tït bɔ̈ nyin ye bɛ̈n. Ku yïn Makër, nyandu abuk dɔm cin thiaar, I promise. I promise, ku acïn dɛ tök cuk piŋ laaŋ aliu. Në ŋu raan nɔŋ kë göör, aya raan nɔŋ kë göör, yïn ë kɔc këdun ë gör nɔm. Aye yen cak jam acïn dɛ tök cuk piŋ. Tiŋdan buk dɔm. Maada ku yïn, ku kuatdu ëbɛ̈n, aka kua, ku ka mathul ke. Ku bɛ̈ɛ̈r ka mathul wɔ ye. Yïn baba, yïn ba welcome. Na nɔŋ kë ba bɛ̈n lueel, kë ba bɛ̈n lueel, ba mat ë kak yic. Yïn kan yïn nɔŋ dhaman de yïn wai bɛ dɔm, ku nɔŋ dhaman yïn rɔt bɛ cɔl moc, bɛ cath cök jɔl thok. To be meeting at one point, sooner or later, so that we know ourselves. Thank you very much for all that you have given on behalf of your brother Maker. Yïn wä Maker, jɔl a Patiɔp, Many Tur, ku pan wä, pan Guet Kur. Kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n, ɛn mit puɔ̈u arëët, because këdiën, kë ye yic, aca yök. Ku ke yic, ku cɔk a yen kë path në guur. Ëmë kɔc la yäk roor wɛ̈ɛ̈r, ë kɔc la yäk roor, la yäk bei tëtui. Ënɔɔnë kööl de kɔn dït dai thɔ̈r, wël cie ɣöök ke Nhialic kë cïn la dunia kë cïn anɔk. So, duŋ diɛɛr lɔn adek ke nɔŋ kë cï lë dï, ɛn mit puɔ̈u. I thank you very much. Ku aca leec ëbɛ̈n, në ma ku yïn, ku pan wä kek pan ruaikï, ku pan wä kek pan nɛ̈da. Ku aca leec arëët. Acïn kë dït ë lueel. Ɛn, kë cɔl gɛm nya, cɔl de ya riɛl. Cï min ë cï Makër ye lueel, man ë cï nya thiäär ku dhetem acï lɔ ɣöt. Acï lɔ ɣöt. 15 ke nɔŋ kɔc mɔ̈kdiɛ̈. Ku tök, 15 ke nɔŋ kɔc mɔ̈kdiɛ̈, ke pan wä miɛthkiɛ̈. Ku tök, në cï kɛi roor. Ënë ya ciët këdiɛ̈ lueel, aguɔth dhandiɛ̈ ë looi baai tëtui. Ku cɔk ë theer abï la läŋ la ke nɔŋ yic töŋ, alöŋden thiin töŋ tɔ̈ thïn. Ke nɔŋ yic kääu. Ɛn jël naŋ kääu tök, ke kɛc tuɔc kɔ̈u, ke kac cï. Lakin acïn të lueel. Ërin dan de cɔl Athiaŋ, ërin kök ënë jaŋ ka kärɛc roor. Kärɛc ye roor. So much for that. Gɛm nya, kë ril yic arëët. Ɣɔn gam ɛn nyandiɛ̈n cɔl Akudeŋ, ë teer, ë ka cï cɔk raan tök. Acä bä gɔ̈ɔ̈r. Ku the first time, ba jal naŋ nyan gam. Yïn ë moc arëët. Ku ɛn, an cï bä kac arëët, ba kɛɛk cï min tik. Ëtï, ku aca bɛn jäl looi through kɔc cïn thok ke thiääk ka, ke ka ca bɛn kuɔny choice, ba yiëk pan Manyandut. Ke yen, ya raan muɔ̈r cï min maakë, ku lueel, wok abɔ̈ tënɔŋ tiŋdït cɔl ke wo tiŋdït në thut, ke jam kɔc ma ŋa dɛn ke yɔ̈ɔ̈k ënë tiŋdït. Ŋa we yɔ̈ɔ̈k min ënë tiŋdït, ku cï lɔ tiŋ ë kuany. Kän ë kɔc riöm, ë kɔc riöm. Ku na ë kɔc riöm, acïn raan bɔ̈ rɛ̈nde, lueel Malek Malual, cïn raan bɛ̈n rɛ̈nde ka gɔ̈k kë cïn kënë yic. Cï thök, këdan yic ku bï rɔt looi, cï rɔt looi. Mɔcdu, ku kuatdu, ku mama, ku pan man, aca gam. Wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, lɛc ke ke. Rɛ̈ɛ̈r nɔŋ dɛ cï lueel, lueel ke nɔŋ, ane la Greek, wek pan wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈. Ke wek aa tïŋ ane la Greek, aluɔ̈ɔ̈n, ee këdɛn ë kuɔc, ee ya cït kë nyop rɛc deŋ yic. Nyop bï rɛc deŋ yic, ke nɔŋ lɔŋde cï tuak, ku nɔŋ lɔŋde thith. Ku na nɔŋ të thiin yök të cï tuak ka cuet. Ku na ye cuet ala yen de dek pïu. Yen kë an la Greek kan looi. Rɛc yen kë tuak. Rɛc ja tuak akan. Ɣɛn kë ca looi, wek kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n. An cï rɔt kaak. Cï rɔt kaak kɛm ke tueŋ. Ɣɛn, cï min ye cï wä kaŋ lueel, keek aa ke dhiëëth, akɔc Makuany Karthis. Apa wun Makuany? Apa wun Makuany? Ku bɛ̈nydɛn. Na ɣɔn, ë wo wec, alɔ na jök, ë cɔk ke thiith, athiith woi. Agut jäl, ë bï agɔɔr nɔm këlä, ke nɔm galda ke tök, nɔm gɔl wo juaar. Ke le ke tɛ̈n thiith, acie gɔl de pan thiith. Acie gɔl de, awok pan ajök, ku kɔc nɔŋ aluɔt. Kënë ë ruääi, ruääi dït thiek arëët. Abël aa käkë, pan Guet Kuur, a pan Nyithiɛɛr kaar, wa pan Nyithiɛɛr. Ana en, Nyithur, ka cïn rɔt tëk pan ajök bï thiaak. Lakin aa manhde, manh Patiɔp lɔŋ tui, në can ë luel luel päl kakën, ka yak yïr kɔ̈k ke duɔ̈ɔ̈r yööc ëtɛ̈ɛ̈n. Ënë yɔ̈ɔ̈k bï rɔt lëu këdï kɛn. Akë cïn jäl tuɛt tuɛt ke rët ke ke kï, ŋu? Muɔl jë ke pan Guet Kuur. Agut wɛ̈ɛ̈r taan bei. Nɔŋ ka juëc ca rɔm ke ke. Jäl ke ɣɔ̈k, ku ka ye looi kɔc nɔ̈k cït nyindiën. Yïn en këlä, na cï dhiëth ayïn nyin këlä. Wun tɛ̈n cuɔl tɛ̈n yic, në yen nyin këlä thïn. Ke bɛ̈n rɔt rap kɔl, ë ba lëu, atɔ̈ tooc. Acïn raan dɛ̈ aa keek. Ɣɛn wëë na tɔ̈ tëmec ke pan Guet Kuur, an cï raak. Cɔk ke pan ajök ke ke tɛ̈ɛ̈n ke thïn, ku pan Guet Kuur aliu thïn, an cie murtak. Lakin ajal tɔ̈ ke, an jɔl a murtak. Ënë can ë lueel wɛ̈ɛ̈r ë kë, wɔ, yen Makër ëmënë, ke Nyithur. Nɔŋ kë nya, jal en man Majök jal thiëc kan, ke jam kan nɔŋ nya. Ku na, pa te, bï tek tiök ku ka pa nyanku, wala la, ë lueth. Ku jal akë diëk en. Cï këdï jɔt ba ɣääc anɔm, akur amuɔ̈r kën de thïn. Ke ka kɔc lelo Makɔ̈u wala këlä. Ke ɣɛn, ke luɔi, ke lueel cɔl alɛ, alɛ la thiëëk tëde. Cie la thiëëk tëde, yï cïn kë tɔ̈ yï lɔ̈ɔ̈m, ku na nɔŋ këdun tɔ̈ yï lɔ̈ɔ̈m. Cïn kë wɛ̈ɛ̈r can ke karou bɛ̈n yök, ku karou aca bɛ̈n yök, wek kɔc cï bɛ̈n dɛɛn kë. Waŋ tök ba bɛ̈ɛ̈i bei, ban lɔ në nyan Nyithiɛɛr en thiaak, tem kɔ̈u. Ke ye woŋ. Bɛ rɔŋ bɛ̈ɛ̈i bei, lɔn ë kek Panyan ka lɔŋ Aluɛn Ajuk, yiëk ke, a ɣɔ̈k liu ë thapic käkkä. A ɣɔ̈k liu ë thapic, ë ruääi në tɛm kɔ̈k. Mathiëu Akäl, rin wɛ̈t a ruääi ke ke, ë Majuk tënë, Majuk, në bï jäl lɔ ke dɔ̈ŋ ruääi nɔm, kë tɔ̈ në la nïn alei. Ku ɣɛn ŋuɔ̈t ë rɔt cɔɔl nɔ̈ɔ̈r duön. Ɛn ë rɔt cɔɔl wul në wɛ̈tkë, pan guëët kuur. Fa kän a tïŋ cïn kërɛc, acɔk a kek thum, kek cï thou. Ku luel Madït acï bɛ̈n keke määr, ben nyan kucduön lɔ̈k lööm. Ku tɛkdɛ, ku ë thum piny, ku tïŋkï, ka nhiaar cï ka nhiɛɛr kek aa bïk nyin cï duö juak ë ye wɛ̈t ë kënë. Ɛn, në wɛ̈t kek mïth, Makër yïn cä yiëk man path, man dhiëëth, man path. Meth ë ciët man, wek wɛ̈tkë. Meth ë ciët man. Të piŋ wek meth, cï mi wɛ̈ɛ̈r raan ë lueel, ɣɛn nɔn cï kɔŋ dhiɔp, ë ba cuɔk daai, bï a jäl a yök ke ɣöŋ yïn la kärä. Kɔc yïn aa jɔ yɔ̈ɔ̈k, ke jök, ke cïn nɔm kë cï dak në ruääide yic, acï daai aliu, thiëŋ acath, ku ya jam cï mi jam ɛn, ku ya daai cï mi daai ɛn. Kën cä dhiɛl, acï dhiɛl thïn. Yen ë wɛ̈t man, meth ë piath man, ku meth ë rɛɛc man. Yök yïn man ë kɔc la tuɛt tuɛt, ke ye, ke man kën. Ayuk man ë kɔc ke nhïïm ɣɔt, ku nɔŋ këden wïc, anɔŋ të nakith, nɔŋ man. Man dhiëënë, Makër. Jɔl a yïn nyan wän mäth. Man cä yiëk yï. Yï tuur. Abï miɛt ë yï wɛ̈tde. Ku ka tɔ̈ ɣööt yic ëbɛ̈n, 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 bï ɣööt lueel abï kɔc la pɛ̈th bï baai yen. Wun wuur Salva ye lueel ke wun duɔ̈n. Yïn ë tïŋ kärɛc rɛc rɛc yïn ke jam ëkë, ka cä ɣööt yen en yïn ŋuɛ̈ɛ̈n. Cïn pan path abï lec lip lip. Ɛn, akoor aya, umur de koor. Akoor. Akoor, umur de tɔ̈ thïn, alë bï le wɛ̈ɛ̈t, wala bï le cök, abï cï tim tiɔp dhɛ cï guaŋ, bï le döök, ë ric abï le cɛt cɛt. Ɛn, jɔlku nyïn wɛ̈lkë, wïc wä cï yïk meth ë yïk en, guɔ̈p adönyden aya. Wën run ë kɔc yic adhëŋ, ku jɔlkï mat yic kekë manduɔ̈n. Cɔk aa en Africa yic tɛ̈n, ke ke cie lɔ̈k caath thïn wadä. Ɣɛn aa kɔc yup telepun piny mën, mën naŋ tieen, ke cï lok luel madït. Ku na yïn cï mandu ka cï luui apath. Ke man dhɛn kë wɛ̈ɛ̈r cï yɛl America, cï la caath, ë kan anɔŋ kɔc ye pɔc tiɔp nɔm tɛ̈n. Adhëŋ aa ye pɔc. Cï ka adhëŋ ëmën. Ŋö jɔl wok adhëŋ pɛ̈n rinken path aköl ciëën nhiäk ku bakde ku ruɔ̈ɔ̈n ku aköl ciëënde. Yïn cä yiëk man path. Ku yïn aya yïn a tïŋ, yïn cä yiëk man path. Cä nyin nhiaar. Të ŋö yɔ̈k ɛn ë mataar, bï lɔn yɔ̈k ɛn ë mataar, ënë nyiec ɛn tëden ben a tieen wëi thïn. Agut abï jɔ bɛ tɔ̈c aniɛn, ku daai ɛn cä tïŋ ë guöp. Miäk cä tïŋ thïn ë guöp ɛɛ. Miäk cä tïŋ thïn. Ke week, yïn Nyanhiaar, ku jɔl a yïn Majiëk. Acïn kë ba lɛ̈k we. Wɛ̈t kan cï Makër lueel. Cɔl na jäl wɛ̈l cï lueel tɛ̈n, ku tɛkdɛ raan cï yic kënë, raan cï yic kënë, abën loŋ bï ke bɛ la kääth piny kueerdende, an bï ke cï la wɛ̈ɛ̈t baai. Tök, yïn Majiëk. Tök. Ë kun mën. Kɔŋ ka tiit bä kaŋ yïk. Tök yïn Majök ë këdu. Anyic kalis, kalis, lɔn adek ɣɛn, ɣɛn acie liööi. Ɣɛn acie liööi. Ca lueel Nhialic ku nyic käŋ, nɔŋ ruääidiɛ̈, ruääi manhdiɛ̈, këdiɛ̈ cie riääk. Ee, kën na nɔŋ kë cï rɔt jäl awuɔ̈c, ë këdï tiɛɛkda cie ku bɛ lëu rɔt nɔŋ nya. Ke Nhialic cï jäl lueel ku cie ya. Kuan cie liööi, ba ja thaac makamai, ba ja lueel nyan tɔ̈i. Wën tɔ̈i ënɔŋ waai ɣɔ̈k kalë wɛɛr, ku yï nyan tɔ̈i, cï dhiëth kë tɔ̈i liu. Cɔk aa yïn la tiɛŋdu kuɔc looi, ba tiɛŋdu kuɔc muk, ror aŋoot. Yïn cï bï bɛ̈n yïn tään thïn, ba yen jam lɔ, lɛɛr aa thiëk tiŋde. Ëlë, cakë run ɣäth piny, an cie raan cual, acie raan mɔc yic cual lööny piny. Ba tik cak ku le lööny piny, ku la raan bɛ̈n ku jiɛm bɛ̈ɛ̈i, amïth cïn kɔ̈k bï la tiɔu. An cie liööi wek kɔc cï bɛ̈n kë. Aliu, barnamij yic. Nɔŋ raan cä yök malɛŋ gɔ̈k wɛ̈tkë, aliööi, cï raan. So yïn, Nyanhiaar ë këdu, wɛ̈ɛ̈th ë aŋuï, wɛ̈ɛ̈th ë jök, wɛ̈ɛ̈th ë këroor muk këdu, abï rɔt bɛ duɔ̈k piny bï a raan. Ku na lɔ këdu muk lɔ lɔɔr këlä, kï yok acïn kaam wɔ yic. Ëlë bï aa ɣɛɛn ënɔŋ kë ca jäl tïŋ lɔŋ, ke rëër jäl an nöm dhuk tënɔŋ, ku jäl lol ka cï, acä manhdiɛn cïn të bï cieŋ, rëër jäl an yic tïŋ. Ëtök kënë, yïn Nyanhiaar, tɔŋdiɛ̈, töŋ kek akë ye raan, ku yïk tiŋ wëndiɛ̈, ku cän jam thïn, ë bï raan ë thar wɛl bei ku wël ë nɔm wët. Piɛŋ ɛn ë yïn, yïn nɔŋ të cï la riääu kekë wën thiin dɛ̈ nɔŋ thok rec piny ke geŋden dɛ̈, ke nyic ɛn aliu kɔ̈k. Kɔ̈k ka aa gum, ku kënë ë kë ca gum ëtök. Cɔk rɔt piny tënë, ya kënë ë tïŋ ë muɔnydu ëtök. Duɔ̈n ë tïŋ ë muny path. Ka miɛt mɛn ë nyiɛc abï thök, lakin ŋɛk, ŋɛk rɛn dɔm, ku dɔm rɛn rɛn në, kënë le wek tueŋ kuën aban tɔ ke wek. Ɣɛn, nɔŋ kë kun thiin cï lueel tɛ̈n ënhiɛ, ku cï Makur bɛ̈ɛ̈i, Makur cok nïn arëët. Can nyan kënë thiääk ku nïn ku arëët. Nïn ku akut cït ë mathiökë, kekë thiëk thiëk ke kaarou, nyan buɔɔth. Ënë yär amuɔ̈n nɔŋ yï Makër, yï Mabɛny, ku jɔl a yï Maluac, ku yï Akut Deny, kɔc ken kɔ̈k. Ënë tiɛŋdï. Na le thiëëk, në nyan Makuac ë kan, cï piath. Ku yen tiŋdiɛ̈n man Majök, ee nyan thiin nyɔt tɛ̈lä path Makongo. Jɔ rëër, jɔ rëër ke bï jäl a tïŋ Bɔrɔŋ ke kɔc ke. Awën le yen yär amuɔ̈n le tak, aa ye rɛn duɔ̈r tik. Ke jam päl anyuɔ̈th, kekë nyan cɔl Akut Deny. Päl anyuɔ̈th, cɔk yï buk nyuɔ̈th, ya lueel nyan thiɔ̈k ba nyuɔ̈th a. Lueel yïn abuk nyuɔ̈th jɔm Makur, ya lueel jɔm Makur amuɔ̈r thiɔ̈k. Awël. Bï jäl mony dï jäl gam kadï, nyan thiin, nɔŋ thok lec piny. Alueel aya ka cï bï aa kädu. Ca gam ɔ? Loi ku thööt. Bɛ̈th ruai wut, wɛ̈ɛ̈r ë cɔk piny naŋ macakal. En ma pan Agol dɛ rac ëbɛ̈n jam. Wo thiin. Bï jäl en wä Kuaraŋ, Marial Makol Agol dɛ, ku yen Madun, ku kek pan Agol dɛ ëbɛ̈n lueel wä thiin, nyan dhuk thiin, na nɔŋ kë cïn ë lɔ buɔɔth. Në kan. Na le wo wɛɛc yï de tak, ku ɛn ë tɔ̈ roor wɛ̈ɛ̈r ë Aluguluk, ɛn anɔŋ kë tɔ̈ ë cä cith dïïr tɛ̈n. Akɔ̈th, ke jam, an man wään maath ke gök. An man wään maath cït kɛn kënë cï alual. An ë bï yiëk mony, cït yï lɛɛr riɛm kënë. Aweŋ. Aweŋ dɛ, ku ca yen Aweŋ. Cï kɔc jäl lɔ tënɔŋ en, ka cï ke dhil jäl akut. Ku en Makur, yï Mabɛ̈ny, ku yï Maluɛny, atɔ̈ wundɛn aca yiëk ke ku luɛl yïn, acol alath en ë man, an lim ɣäm, ku akia ba bɛ̈ɛ̈i. Yöl kɔc la mat, ke Makur, ke tiŋden cɔl acï piath, ke jɔ thiëëc, acï piath jam ke yïk Madït. Go bɛ̈n ë yï kënë. Ayï Makur, mony nyanku ë kënë puɔth, Makur jam. Të rɛɛc yen nyan kɛ̈ɛ̈c ca päl thïn, wɛ̈t cï thiɛk arëët, në yïk Aweŋ ka. Ku amuk nhïïm agut cï raan käl. Nɔŋ kë bɔ̈ rak diic, ku nɔŋ raan ruääi tïŋ bɔ̈ ke Makur. Ë kë looi ku kë lueel, atɔ̈ ke tënë mɛn agut ë Mathiok. Ëmɛn cï kaken dït ke looi tëtui, acï puɔ̈l, dhil päär wën bï bɛ̈n. Ke yen, cït Mapuɔ̈r ca daar, wɛ̈t yiëk ɛn ë nyan kënë tiŋdiɛ̈n. Ë atïŋ acït wun mɛn. Ɛn wek kɔc, ɛn cï rɔt leec. Ku na yïn ë lueel ɛn, të ŋic ɛn can Majök leec tɛ̈n, ke kë cït kënë adhie muɔɔr nɔŋ cït ken kɔ̈k rɛc kɔ̈k. Ë wuk ku jol kede këp ken path arëët. Ke jal ke yen rɛn ë Marial, ku Maŋök. Cakɔ Maŋök path. Madhiën acie Maŋök, Marial athil. Löm, cïn ka thiaar, cï mi can nyin ya löm, cïn ka thiaar, ke Majök. Ku Nhialic, buk kony. Ku abï naŋ awadë, nɔŋ ke. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik.